Tapu pia moe a whio, ai o tua I ho tau lotolotonga. Tapu pa moe kere kere tupua o haa takalaua. Tapu pa moe whakawhi whakalangilangi o aho, mo seniolo luto wiko whinau. Kau maa e kau whakawhi katoa, ke Ouau, Foaki pare, o whai tau, wako, wafe, ua wholo mawha, ai Kolisi Apifo'ou. Tapu pia moe tare ki tāko e siasi. Mātua tau whanau, whia moe lot, kau mā Kolisi lolotonga. Tōku pē mua, ke unga atu e ngai tala, whakatapu kakato e whanua pa moe lot. Kai ataa mo oku ke ukataki atu, ai tau polo kalama e aho koe ni. Kamalaia e tau polo kalama e aho koe ni, ake ha polo se sio mai, se tau whanau, wako e form fitu, pia muia mai he kauwhai ako, o ngā pure a tokoni pure ako, kau mai pure ako. Koi au kou koreheni, si pinoti Moimoi wa moe kauwhiwhi ai Kolisi. Toko mai ai whasi, kai porose sio mai, ai whanau ako form fitu, kai mai kauwhai ako, moe pure ako. Malo. Whanau ako, form fitu. Tak mai tok tā reo hoponoa, ako mai whanau ako. Whanau form fitu eni, lau mai beotu laini mua. Whaparangan ko ki o ahoni, mo seniolo Ludovico Finau. Kau malonga me kau kuate ko ia put ngawe ako Apifo'ou pepe ke put ngawe ako ko ia isa si Barukfua. Apifo'ou ko bida e te ngai pong fitu nau ko te hina heke si Apifo'ou be e whanau tangata. E whanau be fine, te tau be mona tōru. No mai ka hawa kakara, hoko mai menau kau whai ako me moi. Kadadere to ai Tonga katoa. Mo e ngai matua. O ka whanau ai Kolisi Apifo'ou. Peke kau Kolisi tuku I tonga ni mamurina, taritari be fiatik mo tōru. So kau kataha mo le teo walufitu poe ni ma, kai ma ai live stream ai Broadcom FM broadcasting. Ia mau inga koe ni. Si ponoa, ma mele Cecilia le akona. Coordinator e form fitu, ka ma e whanau form fitu. Tonai ki mo seniolo, tare ki tāko ka ma kau whakaka. Koe kau whaia koe ni. Ko mo uma ngawe aki he Kolisi ki he tau koe ni.
hongo takon pure pa te rengalu siwa lau man maa o maa tangata iti pure ako pa te le e kuasman. Ko e pasi leo lahi mai Apifo'ou. Malo e ki whakafe whakalangilangi ka maa e kau whakafe. Ko kore e minit ko en haki hei minit ke tau ki e mehak o ki whakalongolong si o manatua a ki nau tolu. Ko nau mua tu he halawhanonga ki e whanua o e whakangalo. Pena e lawe tonuai e kau koristo toko. Ka maa e whanau tamu. O e ako loro tonga he tau koen si mare selo afu. Kau mai ta tau mai e taha e kau ngau e tau koen. Si makarita ala koka ki u tau o tumuri. Koe kou kore, tau meha ki olong, ai ha tau whakaapap manatua si o nau lau maari. Malo, pamalo atu, whafe whakalangilangi, mai ka whafe matua tai whanau, ko kore mua ki moumi Apifo'ou, ka whafe, a pātele walu siwa, ke ne tataki e tau lotu, whakawa o e tau proklama o e aho koni. Ka laki, ka whaiako ko e ngahisea e na Moimoi, lawat pekiai, kai tataki e tau lotu kamata pātele walu siwa. Dau lotu e wafa e tamai, mo e alo, mo e lau maari e maaniani. Amen.
tai ngata e a Fiona. Tai fie tūkua e mau whawhita I e mau sia e aho ko eni, aho whaosinga e tau whaako e tau. Wa fulu, wa whe, wa wha, e nei tai e ua e a Fiona, kai ke mau malawa mea. Eke o mau mamoiha ke e aho ko eni, ai whawhe whalanglangi o e ahon, I whamua o tāpua ki o nofo I te ia pe mo kau whawhe a koen. Si ngahi mātua, au mai whanawa ko e Kolisi Apifo'ou. Ag mautoluni hono kotoa mau loa nuku I whareni. I hifo bea o lau maria o tataki mautolo e polokalama a koen. Whamalolahe e pātere malu, siwa, e tatake e lot kamata, e tau Ouau whakpare o a koeni. Ko iai ko kore henu whawhei, a e tau rea taritari, sea o e puateako Kolisi Apifo'ou, Frank Mateo, ai au iloa ko katoa ki siu mafuauta. Pas mai, taritari. Kore ke u whakatapu ke he Immanuela, ka koe Pilinisi o Merino. O ku tawala ki ai hufanga haa tangata. Pea ku awhio iho taulotolotonga. Tapa mo e whawharanglangi. Ka koe vika seniare tau sisio o tu whelenide. Pea mo niwe, mo seniolo luto viko whinau. Tabat ke tale kita ko sane ba Fatap ke kergele tupua hatakalaua Tabat ke puri ako patele kwasman monongo tokoni Kau mai ka fai ako Fatabat ke tane tapo ama patele no maf Wawa alunga Tonga. Katabat ke komisioner. Katabat tu fia molot. Befale mata pule. Katabat ke sea PDA. Mariarita Fislau. Kau mai sekretari senior. Eko sutuku. Saka pololohea. Awat meg whakatapu e si tauhi whanau hono kotoa. E whakatapu, mawahe, e si tau whanau wako Kolisi Tonga, Kolisi Apifo'ou. Pako kole ke hufanga he talamalu e whanua, mo lot. Kata ke motuani, ke utongia haku whatongia, pako ulau tāpua ki ai. Oku ke ilanu matape, e toukai e api, e apin. Pea uke rea pehala Fatima, he taria hasola ke lata, pea mo taritari ene whanau tama, Amaria. Gautu ni ke atu hataitai lelei, e feituna, whawharanglang, ka pehe ke tuenga ka whakawhe. Pehe ke he whanau Hono kotoa, ka mai tahi whanau hono kotoa katoa. E ko kole ko Tonga, ka whahaa ke tau tairei e whawharanglangi, ka mai tau tahi whanau, e tau paspasi e iki. Lewa whahaa, ko ofalai atu. Kamalo ke sea puate, Frank Mateo, lea tantare ko feia, ko hei ko e proklama a koeni. Ke u whawhi le maheni e tangadei ki pule ako, pātele e kuasmanu, pe moene li po ti whakatau mai ako. Kalaki, talitari mai e tangadei ki pule ako.
Tongatapu moe a whio, tātou tapu i o tau hau-haonga, kore beke whamaru-maru atu. Whatapu eiki, kamata ake o Ouau, katoanga, whaose Kolisi ke tau whaako wā whiua whā. Whia moe lotu, kore bea whainga maari, motuani ke whakahoko atu e whatongia koen. Ik whawhalangilangi, o seniolo, uto wiko whinau, pe kau whawhalangilangi me mātua tau whanau. Koe kuri i pōti ko si tufotufa atu. Kore beke muto ki laulau atu pe, ripoti whakatau. Hikai ke wlawe au ke ripoti whakatau. O koe e ki ripoti o koroto ke whainasa ki tau tolu. Matu ngai ni pia me he palani ngā ue, a pia koni. Taimina kua o mai ai, konga ki mui e wāwhi tahavalu. Koe ki ripoti koe ni o ku te ui pe e rea whakapālangi koe progressive report. Pe koe whakautu utu, pea moe whakalakalaka, o palani ngā ue ke a pia ko. Nau kamata i au fō e aho taha whā a kosi. Wāwhi taha walu. Hiri ana kua watu ki he eke piko pō. O Foaki atu ki ai palani, koe whau pehe motuani, koe pathway ki Apifo'ou, e tau e hongo fulu ka hoko mai. Ko kore pe koe wahe koe ni, te unofo pe i he palani koe ni. Koe apeako kotoa pe, hano palani o focus i he foi area e whā. There will be 4 focused areas in any school and how to operate and to run a school. Firstly, the learning environment, the well-being of the students. Koe uraki area focus e ni o e ako. Matua tai whanau, o whiawhia pe ke whakaheni, o ue pese te waru noa, ke hiwa noa, ai whakalakalaka, o ngahi tu unga kotoa pe, hano whiau e whie mau, ai whanau wako. I loki ako, pea motua whoki. Ngahi nau kotoa na whaike ai misi, pea mo whakaamu, matunga e he ngāu e whataha, pea mo Kolisi tutuku, pea mo PTA, o lawa hano whiau e ngāu e lahi. Mo mea i peko e apia koni, koe kafo lahi taha pea me he a whā kita, koe tau apini. Whaweta i peko e tokoni pea me he World Bank, whawhua ke pāngai 5 miliona, whawhua mai pure a ngā. Whakatau ki he Savea ai World Bank. E tue whai mai ben ki muini mai. Koe koe tala laku en. Koe mea ko whaha mai ki motuani. Koe ngahi whare ako, ngahi loke ako, Kolisi Apifo'ou, koe whaafo whataha ia i tongai. Koe whakatui ngofua be koe koe ngā ue lahi nei whakahoko. Wai e moto e kautaha maria, i moto pea e motuani, i hondo whakalere o e ako. I taime mawaha e toa i haki tamasi mua ki tāhine. The last time he or she exits the gate of Apifo'ou, they will exit with a profound sense of wholeness and holiness. Misi ea he apini, huat ki tu e whanau ko kakato, e kāno kato e nau mo ui, pia nau mā oni oni. More ke mamao ka pēko hau haua, ka te nau lawa
o matuuaki mo matatari ngahi pore te nau whetaulaki. Koe fia lahe e motuani e whanau ako no tokanga ki na make. Tanu maki whakalau maari, whakai materie, whakai ongo, whakai atamai. E kāno kato e nau mo ui. Mo nui e apiakoni, ngā au e volunteer pia Dr. Leo Naitasi, hoponoa, tokoni ka pātere walu, hauki nima, mafi, pepe ka paia lau kau, e timi ene unau tokanga e ulunganga, ai whanau ako. Ia tokoni atu kea kau whai ako. Ko ngahi ola, i ngai tau, ku toki mahiri atu, pe te whito peke tau ko osi, ko ola eri tahai e osi ve korisin, pe kehe motuani, ko toki tonu pēne e whakawai, oi apin. Pe koe tauni me hoko atu, I can almost guarantee there will be better learning outcomes in the future. Koe ko whamaro atu hene ngāwe lahi, ono teu e tau whanau, ke te au ko nau mateu teu, pe te whito ke tauni ko tau form fitu o ki makehe ange, tolahe ange i foundation ia, pa kuai amanakere rei mutu amerie, te tau mau ka ngā hiola, e whakafo o whanga. Kore me mo e tau paspasi ange e tau whanau. Second focused area, the teachers. Koe mafu e apini, koe whanau wako. Koe fuafua leia, ni malui mo tokangai o mafu e apiakoni, koe kau whai ako. Whawhalangilangi e kau whakawhe. Te whiawhia be mo tuani koe pesete walu noa, kono whiau e whia mau whakangau e kau whai ako. Lahe tokoni mai, e tau kau Kristu tuku, pe ke PTA, ko whakakakato e ngai whia ma. Te keha taimia e available ha ngahi laptop, iPad, tablet, projectors, wa ngahi nau whakaako. More efficiency ki ngā au e kau whai ako. Koe whia mo tuani. Niongo pe koe pore lahi e tau kotoa mawahe te kau whai ako mimi toko hongo fu. E tau kotoa pe. Kau kei lawa pe o whiau. A ngai whia mau whakawhai ako. Anea i mau misa whakaosi. Nau ki whamatalai ke filosofia fu i rea koe ako. Hau ia pa me he rea whakalatina. Educare, meaning to draw out. Ko hono whingai ke tuku mai ki tua pe ko hono tau hele. Maino e pe kau whai ako e tau kore. Mohu whauma i hono tuku mai. Pea tō rewa pa mo e perception, wrong perception, o hau e whanau koe kia hamea honau ata mai. Hala au pito e ngahi whakaukau koe, hau e whanau ia, o si whakanau nau peki nau tōria he eiki. Koho tau whatongia, tau mohu whaunga i hono tuku mai, to draw out, e ngahi nau koe ni, pea whinga ki toi kakatoangi, toi whakawhawha. Whatano whakahua pe, i tāno tua koe ni, kau tama koe ni unau maheni i he alukitahi hangi ko soane kolo. Whamatala mea soane ngahi mounu koe o kune ngāu e ki whirio i pe, whatatau pe ke whai ngaika, o amanaki ke whai a hono tau matau. O pehe pe ki analosia o e ako. Whanau e aku kehe. Mohu whaunga, hono whengai ke hono oi, mono pātoloa ki mono tanumaki. Silo e rebe ka whai ka whau, kai teha mounu e le ritahange. Ofa, whaakataki, whaapa-apa, whakamore-more. Ngahi mounu le ritahange hono. When you ngoi pehe whanau, once they know genuinely they are being respected and loved, they will respond. Kai taimia ka te au toki ngau e ai. Tau whai historia e ni whawhalangilangi. Kau whaiaga toko whāna nau mau matai tohi pe me University of the South Pacific. Te ulawa pe ke whakaheni tau kotoa pe e Foaki matai tohi e kau whaiako e me toko ua.
pe lahianga e Kolisi Apifo'ou. Ko ngai o strategic plan ke to sayang e ngā au e kau whai ako. Pe koe monu ia tahai koe tau whanau. Ia pango pe koe tau ni koe tō tau whai ako kau whai ako tūki mu makarita ki tau o tu muri. Ngai pe koe whakahua kau whai ako e TVT. Ko Maria, tō tau pe whahinga, tene kei mau pe whahinga ke whae tau ngā ue. Koe ke siwa e manaki, ia i pe toi ngahi makarita ki utau. Te nau mui e mai whatongi a koe ni. Ko kore pe mo ke tau paspasi e kau whai ako. Focus area number 3, koe anga hono whakalere o e ako. Every institution must be operated professionally, kalawa ke hagi tua integrity, accountability and transparency. Kamata pa mihe aho tahawha o a kosi o tau mai wafi tahawalu, o au mai ki he weekend, report I whakawike maupe. If you don't believe me, log into the school's website. There is a weekly report me ngā ue kau whai ako. Pa kia te au, koe fwoi pēa ue ni gune hanga o we, ke whalala, ma ue whalala kau whai ako. Pa koe ako e koe ke toi whakapuri-puri. Education is more global now. Tau ngā ue whataha, ke lawa ke tau mau hanga hiola o toi te reia. Mea behenia e sea PTA, behe ke sea poate, na ulawe I le rei pe e whaunga hono wharere o e ako I he apini. Kai koe tala laku laku e ni whalang lang. Koe longo mo ui koe ne ngā ue koe stutuku, ngā ue whetakini mo mo PTA. Ke te au koe hata mai a ki tua, ai whewhalala ki anga ngā ue. It's never been so robust, vibrant, working collaboratively with the ex-students and parents. Why? Because we have laid a very trusting. Ne mau koe whalala, na koe lelere ia o e waka, o tau waka I Apiakon. Whakaosi, I focus whakaosi, the learning or the physical environment. O mea I pe mato tai whanau, koe ke puri pe aunga ngai pore o apini. Uha si, uha lalahi, ke I tā whea pe a Apifo'ou. Hange pe kusi tolo I mata pe hala Fatima, hala tuku Tonga. Ka whawhetai pe o ke I mau pe loto whanau, nau ke I malu pe. Ke teo koe ki konga si I pe ia. Koe tu e Apiakoni, I he taimini pa ke kaha u. O si ai fu fie maari e lahi. Mi me koe pese mo ia e walu noa. Lata whanau ia pia ko peke kau whai ako. As we speak, there is renovation and repair works in St. Mary's. Lotonga lere koe ni a tanak tuunga, o whai ngā ue, koe project en a St. Mary's, kātonga I whailonga e kona ta uono noa, ko hono whakarerei o whare whakatoro I St. Mary's block. Ko tala noa I ho tau apini. Ka kai koe ke nau mau mea, ka wahe mai pia wahe manawa. Tuunga ko koe Apiakoni, te ulawa peke upehe I he taimini. Ko whaamu upe moi misi koe ni koe tau Apifo'ou. Ka lawa hando langa ho tau kapela Apifo'ou. Toe me ho tau iwi, ngahi ake kapela motua, koe tau whare ifi Apifo'ou ia, pia mo ki misi ume. O stua whie whakarea me ti mo te solo, tene turi e kau ifi, me I hono ngahi loki ako. O kore pe, Tim, hold on tight. E lawa pe o ngahi e kapela, kato whakarerei, kato ata-ataho ngā ue. Pea ko tui koe ne osi ia ke tau Apifo'ou. Mo senior, e ke tare kita, kau whawhalanglang. Osi, whawhau whai tau ngā ue a tau. Koe ki whakapuri-puri en.
koe mau sign in, mo sign out, e mau tohi ko ua ka whai ako, whamonia i he au mai, pe mo e Foaki atu. O ku symbolic pe hondo ai. Koe nau au me peo sihoa ka Maria, pa nau ilo, koe apea koe ni o Maria. Koe nau whakamooni, koe ua whakamooni tonu pe taimi koe na nau ua mai, mo nau sihoa ka petelo sanere, o nau ilo rewa, koe api india kau sangato. O whanau pe he reti o no uiaki, o ilo pe koe ke tau ke kau whakahako ngāwe ni, ui mena tau sangato Maria. Ikai, koe sangata Maria, koe whai ke hei pe, sangato Soane, mo sangata Maria. Peke te au, matua tai whanau, koe tuia motuani, koe ku kau ngā ue, kau whai ako, koe kau sangato, koe kau sangata. Toki whai ho rai pe humu, mo e tō mui, mo e sālue, kau sālue o whiolpea pe te lo sanere. Koe talai e ho tau apini. Ki mba uivi pe, tau hoko te tau ngā ue. Ka tau ange pe family Apifo'ou, hoko rea te tau ngā ue. Kia te au, o si whakawai re ho tau apini. Hoko te tau ngā ue. Tua whiha pe e tau whakaonga mea koen, koe kua ue e pure ako. Whatata lahi koni tuu i mua he roundabout. Whatata e tau whae tapu, kia ki mautore kau taha Maria, she is the principal. Motuani koe mea ngā ue pe. Kau ka mawahe peau a pongpongi, po e tau Apifo'ou, pe ko hatoi taimi, ki hoko mai, ka iaha ngau e taha Apifo'ou. Ka kaire rei pe e te o mai o hoko atu. Because this place is Mary's place. O whātu. Kua malolahi atu ki he tangalai ki pule ako, patele e kuasmanu, ki he report whakatau me he Kolisi malolahi au pito. Hikai ke u to e whakaloloa, koe me eni ku loto e whanau ki whai mo nau ngona. Koe ai o kou whawhi heni, sea o e PTA, Maria Lita Fislau, whakamolmore ka ke lama mai mua o Foaki ange, ai whakahounga ma ai, Level 1. Pia pehe ki he coordinator level 1 o whaloto hakalo, lawa mai o whakahoko atu, aginau tolu, o Foaki ki ai ai ngahi pare koe ni. Talitali mai se ai PTA, Maria Lita Fislau. Whakatulo watu. Pea o kua ukore ke hufanga atu i he Tongatapu ko o si kai ata mua mo oku ke hui atu aki nau tolu ko nau lawa ilelei ai whainga ako pa mei he levolo uluaki pa mo levolo ua he tau koe ni wanoa wafa. I he levolo uluaki o ki ai kalasi e tolu. Pa te tau kamata pepe a me he Form 1M ko kalas ko ni o ku toka nga ia e o whaloto hakalo pe ko toko taha ko ia whahoha atu. Ko kotoa o e pare o Foaki ki he levolo uluaki o malawa ia tu unga i hanga lelei a e to uako esto fidelis tahiwa walufa ko cash prize pa ngai wafe. Vai ufia takau ko trophies for religion and education. Famili la lokasia tahiwe hiwa ua ko cash prize pa ngai teau. Kalapu la lokasia ko cash prize pa ngai wangeau. In memory of Magalita Kiutai o Tumuli ko cash prize ko pa ngai teau. Ofisi Kolisi Apifo'ou ko pa ngai fitngiau hongofulu mo trophy ki he overall first place. Maria Lita Fisilau ko sea PTA ko pa ngai nimangeau. Scholarship ako tatotongi ki he wafe wanima. Me Makasini James Ross Foundation. Te tau hoko atu. Ka uraki he religion education, uraki he English, ua i he mathematics, ua i he Tonga, uraki he Chinese, ua i he Tongan society and culture, ua i he music, o Foaki ia ki lo whanga whangaloto pa moho ma Tongatapu
sulia fala he patai whanua. Uraki he mathematics, Raki he Tonga, Raki he Tongan society and culture, Raki he music, Ua he RE, Ua he Inglisi, Ua he Sainisi, o Foakia ki maufanga kolomotua nofa umusi, Primrose Ileana halai valu enchela lavakei aho. Ko toko taha ulunganga lelei I he kalasko e ni, o Foakia ki holonga vavau te fisi pia moha akame Amelia tupo fustua. Te tau hokot lewa ki he Form 1A, ko kalasko e ni o tokanga ia e Maria Se Lui. First in religions education, o Foakia ki maufanga pa mohala lewa latai tunga sipa loisi mahoni. Ka kuneto e maupe pa mo ulunganga lele I he kalasko e ni. Ko ua I he religion education, second in science, o Foakia ki niwa Tongatapu, Kolofo pa motofoa Tongatapu, Joseph Tavola Samuela Liutai. First in English, o Foakia ki pangai hapai, nofo hofoa palanite mafi telefoni. Second in English, second in Tonga, first in science, second in Tongan society and culture, second in music, o Foakia ki suwa Fiji, matahau nofo puke ilaisa neongosia. Second in mathematics, first in music, o Foakia ki fatai, falaleu, pamotonga mamao eua, lataheanga falahame. First in mathematics, first in Tonga, first in Tongan society and culture, o Foakia ki vaipoa niwa Tongatapu, longo mapu vavau fahefa Tongatapu, pa Teresio Tonga. Te tau hokot lewa ki he Form 1R, ko kalasko e ni o tokanga ia e haamonga tuipulotu. First in religion, second in English, second in mathematics, second in Tonga, first in Tongan society and culture. O Foaki ki longolongo maufanga pa mofua motu tiulipe ane nofo mulitali. Second in religious education, first in Tonga, second in science. O Foaki ki tungua haveluloto fahefa pa mohalaleva, kalolaine latu halatono haatoa. First in English, first in mathematics, second in Tongan society and culture, first in science, first in music, o Foaki ki Houma Tongatapu, Auckland, New Zealand, Latu o Fatuitofa Whakawā. Second in music, o Foaki ki Kolofo'o, Fasmoyafi Fatumu Kolofo'o, Meleseini Po'oi Fanguna. Toko taha ulunganga lele I he kalasko e ni o Foakia ki havelu loto, lo saline fale mei. Te tau hokot lewa ki he Level 1 Overall Subjects Winners Award. First in mathematics, first in Tongan society and culture, second in science, second in Tonga, second in music. O Foakia ki maufanga, kolomotua nofo umusi, Primrose Ileana halai valu enchela lavakei aho. First in science, second in English, second in Tongan society and culture, and most improved in science, o Foakia ki lofanga, fangaloto, Houma Tongatapu, sulia fala hepatai fanua. First in religious education, and the most improved in Tonga.
O Foaki ki longolongo maufanga pe amo whaamotu, tiulipe ane nofo muri tali. Second, in religious education, o Foaki ki tungua havelu loto whahefa pe amo halaleva, kalolaine Latu, halatono hatoa. First, in English, o Foaki ki pangai haapai, nofo hofoa, palanite mafi telefoni. Second, in mathematics, o Foaki ki homa Tongatapu, Auckland, New Zealand, Latu, o fatui tofa whakawā. First, in music, o Foaki ki whalaleu, tonga mamao e ua pamo whatai, lata heanga palahame. First, in Tonga, o Foaki ki waipoa, niwa Tongatapu, longomapu, whahefa Tongatapu, pāteresi o Tonga. Most improved in religion education, o Foaki ki homa kerikao, pa mo kotu hapai, anita Apifo'ou. Most improved in English, o Foaki ki homa kerikao, maufanga pa mo whataulua ewa teresi a kolo. Most improved in mathematics, o Foaki ki vaipua, malapo pa mo matahau, Cynthia, Talin, Melstone, Manuika. Most improved in Tongan society and culture, o Foaki ki halaha moko, longoteme niwa fo'ou, Maria Chesiane Lautala Pongi. Most improved in music, o Foaki ki Suwafichi matahau nofo puke ilaisa neongosia. Okiai pa mo scholarship ke huafe wanima, na Foaki maia pa me Makasini James Ross Foundation, o Foaki ke tokoa, o avea ki pangai hapai nofo hofoa palanite mafi telefoni. O fika wa, o ave ki fatai pa mo matafonua katinia fifita. Whamalola hiatu Maria Lita Fislau, no lava hano Foaki whakahounga, ma ai level 1. Whamalola hiatu e ngawe maongonga, o feia me tau kautaha PTA. Kau tukumua ke whakawhi heli. A Sister Maria Lucia Tupou, me kautaha LCM Sisters, o nau IPA, kalaki o mea mai, Foaki ngai whakahounga, ma ai level 2. Tau manatua maupe e kautaha koe ni, kua kakato e tau e nimanga fulu malo e nau whaifatongia i he taio sisa Tonga moniwe. Paspasi i mai, Sister Lucia Tupou. Te tau hoko at ki he form 2. Ko le volo koe ni o ku tokanga ia e matangsinga kai foto, pe au ku iai ai kalasi e whā. Ko kotoa o e pare o Foaki ki he le volo wa, o malawa ia tuunga i hanga lelei, ai Queensland ex-student, panga e wangeau, vai ufia takau ko trophies for religion and education. Famili lalo kasia ta hiva wa ko cash prize panga te au. Kalapu lalo kasia, cash prize panga e wangeau. In memory of Makalita Kiutai Otumuri, ko cash prize panga te au. Ofisi Kolisi Apifo'ou, ko paanga e waafe varungia fitnoa, mo trophy ki he overall first place. Ana Jennifer ki walu ko whakamanatu a Latu sa velio, ko paionia ko paanga ni mangeau. Honga ia Group, California, ko paanga ni mangeau, ko mo scholarship ki he waafe wanima me he Makasini James Ross Foundation. Tau kamata pepe me he form 2M, ko kalasko ni o tokanga ia e pāterisi o to'oa. First in religion, first in English, first in mathematics,
first in Tonga, first in science, first in Tongan society and culture, first in music, pagtoi ulunganga lele ye kalasi, o Foaki ki hatou, folaha, longoteme, fongoloa, pasimoyaki, Frederick Anthony Pauli Kautoke. Second in religion and education, second in Tongan society and culture. O Foaki ki pangai motu vavau, ha feva ha te iho maufanga nofo a maile, etilati hoifua he wharenga mesi ngaluola. Second in mathematics, o Foaki ki pangai motu vavau, ha feva folaha maufanga nofo a maile, Anastasia Rosane Uluta Fonua. Second in English, second in Tonga, second in science, and second in music, o Foaki ki falaleu, taoa talau fungamisne ya funoko veitongo, asanui Filomena Cynthia Waterhouse. Ta hokot ke form 2A, ke kelas ko ni o tokanga ia e anak whakawā. First in religion education, o Foaki ki niwa fo'ou, kamuha apai, kileni prenten tuai mei api. Second in RE, o Foaki ki kolofo'ou, niwa fo'ou, tarihau nofo maufanga, Trixie Firimoihala. First in English, first in science, first in music, patoi ulunganga lele ihe kelas ko ini, o Foakia ki hihifo niwa top tapu, longo, kolomotu apa mu Apifo'ou mafanga, kuhane toni noate o baba o paseka. Second in English, o Foaki ki maufanga, Rebecca Leonora Minonetti o Huafi. First in mathematics, o Foaki ki fotuhaa, homa Tongatapu, nofo matahau, la wola Vicesio Paulo Sete. First in Tonga, second in science, second in Tongan society and culture, o Foaki ki maufanga mata aho eua, te vita kata kaloni. First in Tongan society and culture, o Foaki ki whangaloto, Mikaele Joseph Mailangi. Second in music, o Foaki ki te fisi niwa top tapu pa mo maufanga, fotua ne yufi whakatawa. Second in Tonga, o Foaki ki tungua hapai vai ni Tongatapu liu mori. Te tau hoko lewa ki he form 2 Ouau, ko kelas ko ni o kutokanga ia e vula whakaloloma. First in religion, second in English, first in mathematics, second in Tonga, first in science, first in Tongan society and culture, first in music, pate urunganga lele taha, o Foakia ki homa kerikao, maufanga whataulua eua Praise Kolo. Second in religion, first in English, second in mathematics, first in Tonga, second in science, second in Tongan society and culture, second in music. O Foaki pamoia ki homa kerikao, maufanga whataulua eua, Faith Hepile Manu Kolo. Te tau hoko lewa ki he form 2 ai, ko kelas ko ni o
o tokanga ia e Felice Ulupano. First in religion, first in Tongan society and culture. O Foakia ki longo teme, kamo folaha, William Poasi Venasio Tolu. Second in religion, second in music. O Foakia ki angaha ewa maufanga halaleva Tongatapu. Ekitino maisini makame moana tunia vayangina. First in English, first in mathematics, first in Tonga, first in science, second in Tongan society and culture. O Foaki ki sopu fotuha'a tatakamotonga sitaleki Latu. Second in English, o Foaki ki vava'u ha'apai lapaha kumfonua raki maufanga Tongatapu, Michael Angelo Albert Pulitapa. Second in mathematics, o Foaki ki halaleva maufanga tofoa Tongatapu, Generous of Aloto Lolesio. Second in Tonga, second in science, o Foaki ki houma pa muha'alalo Pesibila Liukeina. First in music, kate ulunganga lele I he kalasko eni, o Foakia ki pa tangata po alo I kite au. Te tauhoka leva ki he level 2 overall chaptex winners award. First in religion, first in English, first in mathematics, first in Tonga, first in science, first in Tongan society and culture, first in music, o Foakia ki hato o folaha, longoteme fongoloa fasmoyaki, Frederick Anthony Paula Toke. Second in English, second in Tonga, second in science, o Foakia ki falaleo taua talau funga misi ne yafu nofo veitongo, asenui Filomena Cynthia Waterhouse. Second in mathematics, o Foaki ki pangai mot vava'u ha'afeva folaha maufanga nofo a maile, Anastasia Rosane Ulutau Fonuo. Second in RE, second in music, o Foaki ki homa kerikao maufanga fataulua eua, Grace Kolo. Second in Tongan society and culture, o Foaki ki pangai mot vava'u ha'afeva ha'teiho maufanga nofo a maile, eti lati hoifua he wharenga me singaluola. Most improved in religion, o Foaki ki pā tangata Maria Faustina Latu. Most improved in English, o Foaki ki houma pa molongo teme Nightingale Nasio. Most improved in mathematics, o Foaki ki falaleo pa motaoa asenui Filomena Cynthia Waterhouse. Most improved in Tonga, o Foaki ki hamula, hasini, Kolofo'ou, Elijah, Trinell, Metapate, Lucanville, Fa'ase. Most improved in science, o Foaki ki kolomaile ewa, hihifo, tongolele ka ha'apai, kolomotua, seremana alanoa moeloto whainga. Most improved in Tongan society and culture, o Foaki ki veitongo, John Rusinta Chunia Finau. Most improved in music, o Foaki ki popua pa moha'alalo Tiulipe Emma Leicha. O kiai pa mo scholarship me makasini James Ross Foundation ke he wafe wanima, o kuaweia ya Basilio Augustino Tangitau. O whikawa o Foaki a kia eti lati ngā luola ka mi fola.
Ko lava lele ia. Ono ia to akina o tolu ko nau lava lele ia whenga ako pa me he level o raki pia moe ua. Ko malola ia tu Sister Lucia tu kou. E whakalangilangi e ai kuna kafkafa ko lawai e whanau o level 2. Pehe ke coordinator o level 1, ono whakahoko atu aki nau tolu o whaloto hakalo. E he taimini te taho atu lema ki hono whakahonga o level 3 pia moe wha. Pia koukorheri ki e komisiona o e putungau e prisone, se misi hipon tapulwelu, Tala mai se mis ko tale ki ta ko ia o ia ko toka mui. Ko ia tali mai. Ko taha ene ka ko ristutok o ku na uma o ngahi ku mahalunga ia ki ngau e preanga. Se mis I fon tapolwel. Ko ia Susana Masima lava mai mua ko neta level tolu poka hokoat ai ka wikuna ko ini. Kole ke hupanga hei tala a Foaki ko Moaki, ka tā mua mo oko whainga maali eni, ke whahoko atu e ui e ngai pale, ke kau ikuna e kau le soni e whomdolu. Ka kotoa e ngai pale e Foaki e le volo tolu, o malawai atu unga I hanga lelei, ai Queensland ex-students panga wangiau, whamini la lokasia tahiwahiwawa, case prize panga te au, Kalapula lokasia, case prize panga wangiau. Tonga women in ICT office, case prize panga wangiau. In memory of Magalita Kita o Tumuli, panga teau. Ofisi Kolisi Apifo'ou, panga whaafe mahi wanoa, mo trophy ki overall best place. Makasini o Tiva Ross Foundation, panga waafe ni mangiau ni manoa case prize. Pe mea ana 25 ki walu whakamanatu e nau whae, ko paionia ko Latu sabelio paanga ni mangiau. Ko coordinator e class e level tolu ko Susana Masima o kia e kalase ai e form tolu e ono. Te kamata form 3 e mau whakalasi Susana Masima, uraki e lesoni whakalotu, uraki e lesoni sayanisi, Ua I lesoni lea whakapiritania, ua I lesoni tala o Tonga, ua I lesoni computer studies, Foaki kotoa ia ki halalewa maufanga no fopili, kia sia papa Agustino Maria Perenatita Lolesio. Uluaki I lesoni fika, uluaki I lesoni tala o Tonga, Ulaki e lesoni computer studies, ua I lesoni whakalotu, ua I lesoni sainisi, whakotoa e ki waipoa hihifo niwa Tongatapu, whalaleu niwa whawao ubea vaini no whaweu loto, kia Maris, Karapanto ngawamo. Ulaki I lesoni lea whakapiritania, ua I lesoni fika, Foaki ki huwhangalupe vaini api kona moli maufanga, kia vaea tangitau Chinia Mateo. Tokotaha o lunganga lelei ki e kalasi, Foaki ki ahau mo matahau ki a malia I lutu le tisia mahe. Form 3A, whakalasi ko meliame tu I vai. Ulaki e leson whakalotu, mo tokotaha o lunganga lelei I e kalasi, Foaki ki matuku hapai, loto kaya no ko laha no whawe loto kui whanonu. Ulaki e lea whakatonga, Lesen tala Tonga, ua lesen whakalotu ki tungua hapai vaini Salote Filomena Moli. Ulaki e leson I lea whakapiritania, Foaki ki ui hapai te fisi wawa o nofo toliki ki a mafi vea matahau. Ua he leson I lea whakapiritania, ua he leson I computer studies, Foaki ki pangai motu utunga ke wawa o nofo popua sangata malia akata ulutau whanua. Uluaki he leson I fika, ua he leson sayanisi ki mataika whalaleu wawa o nofo maufanga meli tau fui one one. Ua I leson I fika ki tungua hapai kolofo o limoni li saline malia sosefo taya ulu ave. Ua I leson sayanisi ki houma eua makawe wawa o nofo maufanga tiulini paya I toafa niukapu.
Ua I he lesson tala o Tonga ki pētani ni wa fo'ou hātou hāpai mo pei o man mataongo. Richmond, Tuai Mei Api. Ulua ki he lesson computer studies ki veitongo lo mai witi Uinita Penelope Moala. Pomfri ala whakwakalasi se ini kai velata. Ulua ki he lesson whakalotu, ulua ki he tongan studies, mau ki uiha hapai homa kerikao ke sioane palemei. Ua I he lesson whakalotu ki Folaha Angelic Marie Penatit Karen Kafea. Ulua ki he lesson I lea whakapilitania, ulua ki he lesson I fika, ulua ki he lesson sayanisi, ulua ki he lesson computer studies ki Houma Tongatapu mo maupanga Jenny Romana and Pania Latu. Ua I he lesson lea whakapilitania, ua he lesson sayanisi, ua he lesson computer studies ki maupanga Doliki Car Etichinia Koka. Ua he lesson I fika, ua he lesson tala o Tonga, niwa Tongatapu homa kerikao Florence Mama Fo'ou Longani. Totaha ulunganga lelei he kalasi Foaki ki matahau ke Silvaya Ita. Pomfri ai, whakwakalasi ko Mark Makasini. Ulua ki he lesson whakalotu, ulua ki he lesson tala o Tonga, ua he lesson lea whakapritania, ua he lesson fika, ki uiha haapai ho foa kia moala folauhola I Aukalani pohahau. Ulua ki he lesson I lea whakapritania, ulua ki he lesson I fika, ua I he lesson I whakalotu, ua he lesson I sayanisi, poki ki maupanga whanga o pilolevu menetiola aholotu. Ulua ki he lesson I sayanisi, ua he lesson computer studies, ki holonga vavau fo hapai no fo fas me afi, John Melie me glangi kolo. Ulua ki he lesson computer studies, ua he lesson tala Tonga, utulau houma Tongatapu, teu katoanga malani. Tokotaha ulunganga lelei taha he kalasi o Foaki ke fungapi o tawhahini wa Tongatapu, fungamisi vavau nofo ipili kia papra apkotoa. Pomfri esa whakwakalasi paya lakalaka. Uluaki he lesson whakalotu, ua he lesson ifika, ua he lesson computer studies, Foaki ki palesi vavau, fasi moyafi kalolaine hiliate. Uluaki he lesson tala o Tonga, ua he lesson whakalotu, ua he lesson sayanisi ki hifo ni wa Tongatapu veitongo Elisabeti Fatima Tripulotu. Uluaki he lesson I lea whakapilitania, uluaki he lesson I fika, uluaki he lesson sayanisi, uluaki he lesson I computer studies, katoi ki ohonua eua nopo hateiho kolea nita matapaha sia. Ua he lesson I lea whakapilitania, Foaki ke Lui Sukakali. Toko taha ulunganga lelei taha he kalasi, Foaki ki ohonua eua nopo hateiho kia kolea nita matapaha sia. Pomfri ti whakwakalasi ko Tempola Epinisa. Ulaki he lesson whakalotu, ulaki he lesson ifika, ua he lesson sayanisi, ki whanga leonga hapai fasi moyafi ki a mawaitangi halasima. Ua he lesson I whakalotu, ua he lesson tala o Tonga, ki kotu hapai maufanga ki a lavinia o whina e lotu fisi Latu Pau. Ua ki he lesson e whakapilitania ki a wha Tongatapu Alisi Fabiola Kamoto.
Uruaki he lesson sayanisi, uruaki he lesson talautonga, uruaki he lesson computer studies, ua he lesson e whakapitania, ua he lesson fika, whakotoa ki mataika vava'u haumaha Tongatapu ke anaseini leilani whaiba. Ua he lesson i computer, Foaki ki pātangata a hao Tongatapu ki a kaleli lakai. Katakotaha ulunga lele taha e kalasi pompriti Foaki ki a wha Tongatapu ki a alisi Fabiola Kamoto. Ko ki nā tolueni o nā tuki mua i he ngai le soni ko i he level tolu. Uluaki i he le soni whakalotu, uluaki i he le son sayanisi, ua i he economics, ua i he accounting, ua i he lea whakapitania, ua i he Tongan studies, ua i he le soni computer studies, o avi kotoa ia ki halaleva ma o whanga no fopili ke sea papa Agustina Malia Perenatita Lolesio. Uluaki he mathematics, Raki he Tongan studies, Raki he accounting, Raki he economics, Raki he computer studies, ua he religion, ua he sainisi, Foaki mo scholarship, tatong yako ke wano wanima mi he makasini o Duhiva Ross Foundation, o avi kotoe ki vaipoa ni hifo niwa Tongatapu palaleu, ne yafava uvea vaini ke Amaris ngawamo. Uluaki i he lea whakapitania, ua i he lesonifika, ako whakalakalaka i he lesonifika, pe mo ekonomika ai pe, o Foakia ki huwhangalupe vaini api ko nā moli ma o whanga, kia baea tangitao Jinia Mateo. Uluaki i he leson so kalafi, ako whakalakalaka i he leson whakalotu, whalaleu vava'u tu whai e ua nofo whangaloto lavinia halaki umata halapio. Raki e intasi ua i he lesoni agricultural science ki homa kirikao fasmo ya fi soane talitoka tau langowaka. Raki e historia pia te mao mo yako whakalakalaka i he lesoni historia ai pe ki no muka tonga leleka hapai nofo have loto sipiriano ki sina jinia tonata. Raki e home economics ako whakalakalaka i he misiki ki folaha hauma Tongatapu mansiu sia whalahola tumotoa. Uluaki he musiki ki loto foa hapai whalaleu wawa'u nofo mataika Tongatapu kia whinau Salome one one. Raki i he lesoni agricultural science, pia te ako whakalakalaka i he lesoni seokalafi, o Foakia ki palesi wawa'u fasimoeafi kia kalolaine hiliate. Ua i he lesoni musika, Foaki ki fasimoeafi ki a Anthony Tuifua. Ua i he lesoni seokalafi, pia te ako whakalakalaka i he lesoni a whakapitania, Foakia ki wheletoa wawa'u angaha e ua, nofo halaleva kia ana kawhate au vaiangina. Ua i he lesoni historia ki ahau mo matahau ka malia i lutu Letisia Mahe. Ua i he lesoni industrial arts, hoi ki maufanga fasmoe a fi, nofo i fuamotu ke siau sitali. Ua i home economics, hihifo niwa Tongatapu mo veitongo ke Elisabeti Fetina Tuipulotu. Ako whakalakalaka i he lea whakatonga, whaktonga mama o eua, longo teme nofo halaleva ki a tausia lo salio whaolua lama. Ako whakalakalaka i he leson sayanisi, Foaki mo eskolasipi, totongiako ke wanoa wanima, Foaki mihe makasini, o Duhiva Ross Foundation, Foaki ia ki vaipoa niwa Tongatapu matafonua whatai ke Apolinale i kuna he malia fispuna. Ako whakalakalaka i he computer studies, pia te mau mo ako whakalakalaka i he industrial arts, Foaki ki hate iho mo maufanga ke Marcelino Prientseret Mahavili.
Ako whakalaka i lesson accounting o Foaki ki tungua hapai, kolofo Tongatapu, limoni li saline, malia sosefo tea uluave. Most improved i lesson agricultural science ki tungua hapai, baini, ya Salote Filomena Moli. Ako whakalaka i lesson home economics o Foaki mataika palale wawa no fo maofanga kia alilia tau fo'ou. Ko lava ia e Foaki ngai pale le voltolu. Whamalo lahi atu komisiona, lawa lelei ono whakahounga e whanau e level tolu. Ko lawe i alpeho tautou marimari he toko lahe kau wawao. Ko nau maupare he level koe ni. Whamalo lahi atu. Ka tau hokatumua ki he Foaki o ngahi pare ki he level 4. Ko ia ko whakawhene a whara Stephen Lukabrai. Lawa mai o Foaki ange ngahi pare koe ni. Whara Steve, ko taha e kau misnare, kau taha Maria, pa kumau hangi pe, hei, ilo mahalo pe. Kage, Whara Steve, pas mai a Fo'ou, tartare Whara Steve. Ko ke tau hoko tai pe ke ui e ngai pale i level 5. Ko toa ngai pale o Foaki ke level 5, malawe tunga ngalele e Queensland ex-students pangai wangiau, family la lokasia pa tahiwai wawa pa anga te au, kalapu la lokasia ke surprise pangai wangiau, Tonga Women in ICT Office ke surprise pangai wangiau, in memory of Makalita ki tau o tumuli pangai te au, ofisi Apifo'ou pangai paafe mahi wanoa me trophy ke over first place, Makasini o Hiva Ross Foundation paanga tahape wangiau, kalapu una loto ki he vani paanga e te au ke surprise ke ua o lesson whakalotu. Ko le wala ko ni toko ngā ia e Jessica Moli, o kia ia le ai form 4 e ono, pa te tau kamata e form 4 e ma. Whakakalasi e form 4 e ma, Jessica Moli. Raki e lesson whakalotu, raki e Tongan Studies, raki e ua e lea Whakabritania, whaki ki alaki, whanua la paha haasini mo pangai hapai ki Ameliana, hola ki Wellington le lea. Raki e lesson fika, ua lesson sainisi, ua lesson computer, whaki vaipoa ni o Tongatapu pele mea hapai, o tulau pe amopea, ate laite Amelia Tahi. Raki e lesson Ingilisi, Foakia ki Homa Tongatapu, Auckland, New Zealand, ki a Ritara, Tishaya Whakawā. Raki e lesson Sainisi, Foaki ki Vaini, Tataka Motonga, Kasi Charlene Loamanu. Raki e lesson Computer Studies, Foaki ki Maupanga, Angaha Ewa, TKJ Tony, Foketi Lave Mai. Ua ia religion, Foaki ki halaleva, maufanga e seta flamoeloa. Ua ia lesonifika, Foaki ki tānea vavau, e weiki tonga pele lava ke lotu. Ua ia leson talau tonga, ki puke mo matahau, Cecilia Ngosia. Toko taha olunganga lele i e ka asi ki fufanga lupe vaini, na moli maufanga vatani ahe de Mateo. Pompo e toka ngā ia e whakanonoa molitika. Uraki he lesson whakalotu, uraki he lesson sainisi, ua he lesson talautonga, ki sopu lofanga haapai kia ema fie aunga he lotu vaipulu. Rocky Heleston Lea Britania, Rocky Heleston Computer Studies, Rocky Heleston Whakalotu, Ua Heleston Whakalotu, Ua Hefika, Ua Heleston Sainisi, Foaki Kistopu, Kolomotua, Gachanteo, Florentina, Latu.
Uraki hele sonifika, Foaki ki hapa, uiha hapa, ia wha, nofo mawhanga, lute potea nā paa. Uraki hele son talau tonga, ki popua, makasini, tau aika. Ua i hele son lea Britania, ua i hele son I computer studies, ki kolomotua kia Sarah Elizabeth Koka. Takotaha olunganga lele I he kalasi ki he pei o man mataongo ki maufanga kia Mini Piweti en Lucia Oluavalu. Pompo ala na tukanga ia e Mrs. Amelia Makatoa. Uraki eleson lea Britania, Uraki eleson RE, Uraki eleson Sainisi, Uraki eleson Computer Studies, Ua eleson Fika, Ogmawi ki Kolofo'ou, Folaha, Vincent Pakalani Pateta. Uraki eleson Fika, Uraki eleson Talautonga, Ua eleson lea Britania, Ua eleson Sainisi, Falaleu, Lofanga, Hapai, Napohavelu, Amelia, Palu, One. Ua I eleson Talanoa Lotu, ki Fasmoeafi, Sulia, Leselipua. Ua I eleson Computer Studies, ki Maufanga, kia Lucas Fangatua. Ua I eleson Talatonga, ki Makawe Vavau, Folaha, Nofohavelu, kia Ana Malia, Paya Lotu Taufa. Takotaha olunganga lele I he kalasi Foakia ki lei mātua vavau pea ha te iho Sosefo novisia o Malia Olie. Fomfo ai tokanga ia e etuina takelo. Ulaki elesonifika, ulaki eleson sayanisi, Uraki eleson computer studies, ua eleson whalotu, ua eleson talautonga, whakotoi ki maufanga moanga ha eua kia Justin David Palu. Uraki eleson RE, Uraki eleson lea Britania, Uraki eleson talautonga, ua computer studies ki maufanga kia Meleana Latu. Ua I eleson lea Britania, ua I eleson sayanisi, Foaki ki la paha, havelu loto ke Simeone Lopua Fifita. Ua I elesonifika, Foaki ki homakelikao kia Marian Fatafehi. Takotaha ulunganga lele I he kalasi, Foaki ki maufanga moanga ha eua kia Justin David Palu. For esta tokanga ia e loto ia lastani. Uluaki elea lesoni whakalotu, uraki lesoni lea Britania, Foaki ki veitongo kia Maria Faustina Kutu. Uraki eleson Fika, ua eleson Whakalotu, ua eleson Sainisi, ua eleson Computer Studies, Foaki ki maufanga mo folaha kia wina sinisolo paya lavelua. Uraki eleson Sainisi, uraki eleson Computer, ua eleson lea Britania, Foaki ki hate iho maufanga mo longolongo kia Priscilla Jane Naitoko. Uraki he lesoni talautonga mauiki maufanga kia John Common Time tau kei aho. Ua he lesoni Fika, ua he lesoni talautonga mauiki pea mo fatai Violeti Siua. Takotaha ulunganga lele I he kalasi ki mauiki nukunuku tonga mama o niwa fo'ou kia ofa whakanawa peini. Form 40, tokanga ia na wuso tuai mei api, uraki eleson whakalotu, uraki eleson Fika, uraki eleson talautonga, uraki eleson sainisi, uraki computer studies, Foaki longoteme, Kolofo Tongatapu, tupau fo whau ai tuitonga veikune.
Uluaki he lesson sainisi, ua i lesson ifika, ua i lesson talautonga, ua i computer studies, Foaki ki longo teme ki alitisa, waiwana taula. Ua i lesson i tala noa lotu, ua i lesson i ingilisi, Foaki ki anana ki amata moana mahoni. Ua i lesson sainisi, Foaki ki loto foa hapa, iofu vavau paia Simpson Day. Takotaha olunganga lele i kalasi o Foakia ke apiwela Apifo'ou. Pakautu ki muaini i ngai lesson tataha i hele volfa. Ulaki i hele lessoni pakalotu, ua i lesson sainisi, Foakia ki Apifo'ou folaha ke a Vincent Pakalani Pateta. Uloaki i he lesoni lea whakapiritania, Foaki ki Houma Tongatapu, Auckland, New Zealand, ki a Ritara, Tisaya Whakawā. Uloaki i he lesoni fika, ua i he lesson computer studies, ua i he accounting, toiako whakalakalaka i he lesoni lea whakapiritania, whakotoai ki Vaipoa ni wa Tongatapu Whilemea hapai utulau mopea ki a Adelaide Ameriatahi. Uluaki i he lesoni computer studies ki Maufanga angaha ewa DKJ Tony Foketi lave mai. Uluaki i he lesson sainisi, ua i he lesson historia ki Vaini Tatakamotonga Fasmoyafi Charlene Loamanu. Uluaki i he lesoni lea whakatonga, uluaki i he lesson historia, uluaki i he lesson seokalafi, ua i he lesson talanoa lotu, ua i he lesoni lea whakapitania, pia toiako whakalakalaka i he lesoni fika, whakotoaya ki alaki fonua, la paha hasini mo pangai hapai, Meliana hola ki Wellington lelea. Uluaki i he lesoni accounting, Raki he lesoni ekonomika, Foaki Apifo'ou niwa fo'ou, palale wava uniwa Tongatapu te iho, kolotita tangmana. Uluaki he lesoni agricultural science, ua i he lesoni musika, mawiki maufanga ngaha eua, Justin David Apalo. Uluaki i he lesoni industrial arts, mawiki maufanga ke Jeremiah Benedict Lopeti. Uluaki i he lesoni home economics ki Falaleu, tongoleleka hapai, nopo havelu, Amelia Moala one one. Uluaki he lesoni musika, mawiki le matua vava upea moha te iho, Sosefo Novisia Umalia Olie. Ua i he lesoni fika, mawiki tānea vavau e weiki tongapele lava ki he lotu. Ua i he lesoni tala o tonga ki puke mo matahau Cecilia Ngosia. Ua i he lesoni agricultural science ki la paha mo havelu Simeone Lopua Fifita. Ua i he lesoni home economics, mawiki makawe vavau folaha nopo havelu ana malia paya he lotu taufa. Ua i he lesoni geography, ki uiha hapai moho makelika Linda Falemei. Ua i he lesoni economics, a wha maufanga tapaita sola ki Jerusalema kama. Ua i he lesoni industrial arts, ki matuku haapai, loto kaya no, folaha nofu havelu loto, Ryan Anolo una loto ki Solomone Nonu. Ako whakalakalaka i he lesoni lea, leson whakalotu, mau ki matafonua whatai, Vaipoa, niwa Tongatapu, Melelose, Fispuna. Ako whakalakalaka i lesson talautonga, ako whakalakalaka i lesson i computer studies, patake mo historia, pia mo seokalafi, mau kotoa ia ki perehake, kolovai, fasmoyafi, e Trina Matekitonga.
Ako whakalakalaka I eleson sayanisi, Foaki ki sopu lo whanga hapai, ema whie aonga he lotu vaipulu. Ako whakalakalaka I elesoni accounting, mau ki longo teme, kolo whao Tongatapu, tupou whau atu I Tonga veikune. Ako whakalakalaka I elesoni agricultural science, ki mataika Tongatapu, kia kisina finau whahamokioa. Ako whakalakalaka I elesoni industrial arts, Foaki ngele ia, masilamea Silos Leini. Ako whakalakalaka I elesoni home economics, ki veitongo Malia Faustina Kutu. Ako whakalakalaka I elesoni economics, ki huwhangalupe vaini apikona moli maufanga vania patania Heset Mateo. Ako whakalakalaka I elesoni musika, ki ne iafu wawau whasimo ia whi vaipoa ni wa Tongatapu a whenga monu o baha keli paia. Ko lava ia uia ngai pale ke le molwha maloa pito. So thank you very much, Father Steve, and we hope you stay with us another 6 years. Kage, whafalang lang ka maka whakafe, matua tau whanau. Kua mau mai e kau hiwa, kau kwaia ko isa Apifo'ou. Pakua e o amanaki, ke nau o atu ai haki fo I fas ma ki tau tolu, kau hi e kua mau loloa e tau ki. Kua e kua tina o atu pe ai fasi, kua e whao a se so where katalang, chain zones, pakua e sangat suane, kana e to e fotutu mwhalei mai ia, I hono leo mai e Mikaele Tatafu Junior. Whanongo lelei malo.
whakamālolahi atu sipinoti Moimoi, ka mai whanau hiwa, kwaia na e Kolisi, unau toi whakamanatu mai e ngai hiwa, mi sangatsuane. O wape kuongo atu ki heo pēga maka Kolisi tukolo wape, unau ngona mai ai kātoanga Foaki pāre a Kolisi Apifo'ou. Kai ke utoi whakaloloa, kau hoka atu rewa ke Foaki, hano ngahi whakahounga, o kau wikuna, o e levolo ni ma. Ko ia iau ko whawhi ne tauhi palokia nuku alowha, pātele nei no le mafu. Ka laki o me amai, Foaki ange a ngahi pāre koe ni. Pehe ku kore ka sione whetu ngaho, level coordinator o level 5, ke ne whakahoko atu ai whanau koe ni. Paspasi mai, tauhi palokia nuku alowha, pātele loni mafu. Ko le bege o whamalumalu atu I he talawhatapu kakata. Na e kamata ake e kātua ngani. Kata mua mo e mutu atu ani. Ke ne whakahoko atu. Ake nau tolu. Ko nau ikuna. E ngahi lesoni ko tonga pē. I e tau whakako e tau koeni. Ka ku Foaki e ngahi pare koe ni. Tu ngai e hanga lerei, ai family la loka asia tau tahe vai wa una Foaki e case prize, Foaki ki he tuki mua, I he lele son ni whakalotu, panga ni mangeau, ka mo e Tongatapu, Foaki family o e tuate Sakaria, ki e tuki mua I pele son whakalotu. Ka pe Foaki ki case prize, panga ni mangeau, me Apifoou aluminai, wafe hongofulu, ki he wafe hongofulu mao no. Pe Foaki ki a ke somsiare pa mo family, case prize, ki tokataha tu ki mua, I lesson Englisi, I lesson accounting, I lesson economics, pa mo lesson biology. Pe Foaki whamanatu, o magarita ki utau otumuri, panga te au, ki tokataha tu ki mua, I lesson science. Pe Foaki Tonga Women ICT Office, case prize, pa angai wangi au, ki tokataha tu ki mua, I lesson computer, paanga te au, ki tokotaha o kua, pa pe Foaki paanga te au, ki tokotaha ako whakalaka, I lesson I computer. Pe Foaki ki he Queensland ex-students, case prize, paanga wangi au, o Foaki ki he tolu, whalukfua I he level o koe ni. Pe Foaki whamanatu o keremete wahe, Foaki ni hono tofe fine, ko ngalo awhe wahe hoka whonu, o case prize paanga ni mangeau ki tokotaha tu ki mua he leveloni pa pe Foaki paanga tolu ngeau ki tokotaha whikaua I he leveloni pa pe Foaki paanga ua ngeau ki tolu I he leveloni pa whaosi ki he tokoni pa me he office Kolisi Apifo'ou ai paanga e tolu awhe te au wanoa ki tokoni ki ngahi pare o levelo pa pe Foaki ki he ipo ki tokotaha tu ki mua I he leveloni Katau hoko atu ka teki nau tolu, ko nau ikuna ai ngahi lesoni I he levolo ko ni e tauni. O levolo ko oti deita ki he levolo ko ni, ko sione whetu aho, Form 5M, utonga e pia sione whetu aho. Ura ki he lesoni whakalotu, ura ki he lesoni lea whakapilitania, ura ki he lesoni whika, ua I lesoni o Foaki ia, ki whasi moiafi atungi I Tongatapu, mo hato uhapai, ki arika moana paspi sare skautoke, whamore more peko e whapofonga, ulotonga tingetangi. Ua helesoni lea whakalotu, o Foaki ia, ki sia te volo, maufanga, whasi moiafi, ki a masata si ulua havea. Ua helesoni lea whakapitania, o avea ki maufanga, whasi moiafi, ki a Patrick Tonga. Ua Harrison Fika, Foaki ki nomuka, tonga rereka hapai, haveluloto Tongatapu, ki a Sione Hudson Tonata. Ua ki rea whakatonga, resone rea whakatonga, aveia ki whato ia, safune, apia Samoa, pili Apifo'ou Tongatapu, ki a Sosi Ana, ne mai a teo.
Ua hele son lea whakatonga, o Foakia ki hatou hapai, maufanga Tongatapu, ki a lau manu Latu. Toko taha ulunganga le rei taha i he Kolisi, o Foakia ki whalareu wawau, hatou hapai, tuataha ki langi Tongatapu, ki a Alexander taulanga waka. O kati a Kolisi hono hoko, ko Form 5A, tonga ia e Mrs. Wekita Moimoi, ko e uraki le son whakalotu, o Foakia ki halawave, kolomotoa houma Tongatapu, ki a vika uiniva vave. O mole ko ke lava mai to kata ko ni. Uraki le son le Britania, uraki le son whakalotu, o Foakia ki havelu loto, kolofo'ou, niwa fo'ou, wheremea hapai, ki a isileri tuifua tuunga. Ua hele soni le Britania, o Foakia ki hofoa Tongatapu, ki a John Paul Pentecost telefoni. Uraki hele son fika, ua hele son lea whakatonga, o Foakia ki puke Tongatapu, ki a vika heui whanga anasila koula maia. Ua hele son fika, o Foakia ki lapaha Tongatapu pe amo hapai, ki a Ivoni se piuta sili. Uraki hele son lea whakatonga, Foakia ki taoa wawau, niwa fo'ou, pea veitongo Tongatapu, ki a tui fua, ka tui houa Raymond Kalu. Toko taha ulunganga le taha e Kolisi koe ni, o Foakia ki puke Tongatapu, ki a veka heui whanga anasila koula maia. Hoka ke Kolisi hoko, ko Form 5R, u tonga ia e Mr. Aripate ki sina, uraki le son whakalotu, uraki le son whakatonga, o Foakia ki pea, mo hateiho Tongatapu, soana tau whateau. Ua le son ni whakalotu, o Foakia ki maufanga Tongatapu, ki a Grace whangatua filo. Uraki le son lea Britania, o Foakia ki niwa fo'ou, hatou hapai, houma, whatai, lakepa, matafonua Tongatapu, ki a Maria Immaculata Hufanga. Ua le son lea Britania, ua le son fika, ua le son lea whakatonga, o Foakia ke piwa ta whaini o Tongatapu, maufanga Tongatapu, e maparola a te aroa hau. Uraki le son fika, o Foakia ki popua Tongatapu, o tungake pangai motu wawau, ki a siuta sitane u tau whanua. Tongataha ulunganga le taha i a Kolisi koe ni, o Foakia ki folaha, nuarei Tongatapu, ki a Joseph Andrew. Kolisi oko 5I, o tonga i a Miss Gwendolyn Ahohako. Uraki le son lea Britania, uraki le son whakalotu, uraki le son lea whakatonga, o Foakia ki waipoa ni o Tongatapu, koulo hapai, halarewa Tongatapu, ki a Rose Molise Lui. Ua le son lea Britania, ua le son li whakalotu, ua le son lea whakatonga, o Foakia ki petani maufanga, pea mo Tongatapu, Manu ata Junior Siwa. Uraki le son fika, o Foakia ki tofoa, whanga Tongatapu, ki a Sylvie Tupou. Ua hele son fika, o Foakia ki longoteme, folaha Tongatapu, ki a Mareini Taula. Toko taha ulunganga le taha i a Kolisi, o aveia ki pea Tongatapu, ki ane whinau. Ko Kolisi whaosi he lea volo koe ni, ko Form 5S, o tonganga ia he tamayo eiki ko Mr. Sosafate pea wafi. Uraki le son whakalotu, uraki le son lea Britania, uraki le son fika, uraki le son lea whakatonga, o Foakia ki halarewa Tongatapu,
ki hane lisi whare maka. Ua hele son le a whakalotu, Foaki ki niwa Fo'ou, mo mata o hau Tongatapu ki a lo isa kata. O mole mahau ka te lava mai kaunanga koe ni. Ua hele son i rea Whapritania, ua hele son i rea Whakatonga, o Foakia ki maufanga Tongatapu mounga one hapai, wasitai kaya moni fualalo. Ua hele son fika, o Foakia ki folaha Tongatapu, ki a te evita grisoni o fusi. Toko taha o lunganga rere taha e kalasi koe ni, o te Foaki pe ki maufanga Tongatapu mounga one hapai, ki a wasitai fualalo. Katau hoko atu aipe ke kau ikuna i he whakafo i re soni i he rewolo koe ni. Ura ki he re soni whakalotu, ura ki he re soni le Whakapritania, ura ki he re soni fika, ura ki he re soni biology, ura ki he re soni accounting, ura ki he re soni sainisi. O Foaki koto aeni ki fasi, folaha longoteme Tongatapu mohatou hapai, i a ria ke moana, paspi sa resi kautoke. Koe whakafofonga pēna. Ua ele soni whakalotu, whalakalaka, haka whalakalaka i he ele soni tonga nga whakafonua, te haka whalakalaka ele soni ekonomika, o Foakia ki pea ha te iho Tongatapu ki a soana tau whateau. Ua he Inglisi, ua he le soni fika, ua he le soni biology, ua he le soni computer, toi ua he le soni sainisi, o Foakia ki maufanga mo fas mo eafu, atungi Tongatapu ki a Patrick Tonga. Ura ki le son lea whakatonga, ura ki le son tonga nga whakafonua, ua he le son historia, whalakalaka he le son Inglisi, te ako whalakalaka pe he le son historia, o Foakia ki whaato ia sa fune apia Samoa, pili kol Fo'ou Tongatapu, ki a sosi ana ne mai a teo. Ua hele son lea whakatonga, o Foaki ki hātou, hapai, maufanga Tongatapu, ki a laumanu Latu. Ua hele son computer, ua hele son accounting, o Foaki ki maufanga, ki a mufasi muafi atungi Tongatapu, ki a masata sa uluat havea. Ua ki le son sioka alafi, ua hele son industrial arts, ua ki le son agriculture, o Foaki ki ha teho, pea Tongatapu, ki a tsosiwa hamani. Ua hele son soka alafi, o Foaki ki whalareu wawau, ha tau hapai, tuataki langi Tongatapu, ki a Rexanta Christian taulangawaka. Ua ki le son ekonomika, o Foaki ki vaini Tongatapu pa mo uiha hapai, ki a Patricia Filimoto. O mole mahau ka ke lava mai e kaunanga koe ni. Ua ele son ekonomika, ako whakalaka ele son fika, te ako whakalaka ele son accounting, o Foakia ki popua Tongatapu, utungake pangai motu wawau, ki a siuta sitani utau whanua. Ua ele son ni tonga nga whawhanua, uraki ele son home economics, te ako whakalaka ele son ni lea whalotu, mole, Foakia ki hihifo niwa Tongatapu, veitongo, pātangata, fungasia, maufanga Tongatapu, ki a Latu, whekitonga, tui pulotu. Ura ki ele son historia, Foakia ki vaini, folaha Tongatapu, ki a Nancy Naomi Halaifonua. Ua ele son home economics, o Foakia ki niwa Fo'ou, hātou hapai, a maile tokomololo Tongatapu, ki a Emelinde, Lavinia, Toma. Ura ki le son industrial arts, o Foakia ki nomuka, tongarereka hapai, haveluloto Tongatapu, ki a Sione Hatsoni Tonata. Ura ki le son musika, o aveia ki maufanga, mataika, Tongatapu ki hanteri whamokioa. O mole mahauka ke lava mai e tamai o eiki koe ni. Ua le son musika, o ku
Foakia ki Vaipoa, Niwa Tongatapu, Halarewa Tongatapu, ki a Soane Patita se lui. Ua hele soni agriculture. Foakia ki Fasi Moeafi atungi, ka Esli Ediama Ali. Akfolakalaka hele soni Afratonga, akfolakalaka hele soni computer, o Foakia ki Puke Tongatapu, ki a Vika heuifanga ana siua koula maya. Ak whalakalaka hele soni biology, o awea ki kolomotu a maufanga Tongatapu, i imel tātu i fua entrea asi. Whamore mahauka ke lava mai pa me kaunanga koe ni. Ak whalakalaka i hele soni sio ka alafi, o awea ki veitongo, Tongatapu, whalareu, wawau, e nen si Sofia ua ta house. Tōta ha whalakalaka i le soni saenisi, o awea ki Halarewa Tongatapu e hani lisi whalemaka. Tōra ha whalakalaka i home economics o Foakia ki maufanga ngere ia ki a mere mona ki Lakepa Thomas Asi. Mauka ke lava mai mai kaunanga koe ni. Tōta ha whalakalaka i industrial arts o awea ki Niwa Fo'ou, Haitau Hapai, Houma, Fatai, Lakepa, Matafonua Tongatapu, ki a Maria i Makulata Hufanga. Tōta ha whalakalaka i son musika, o awea ki Te Kiu, Tatakamotonga, e Ana Alana Whamukioa. Tōta ha whalakalaka i soni agriculture, o Foakia ki Pea, Hateiho, Veitongo, ki a Tui Hoa Raymond Kalu. Malo. Ole whakamalo lahi ka koe patele nei no ni maf. O lototo ka ke whainasiak o nu whakahonga e tau whanau e logo ni ma. Malo paspasi mai, whakahonga ia, patele nei no ni maf. Whawhe whakalangilangi ka mai ka whawhe katoa pēma tau tau whanau. Te tau hoka tule waheni ki ngāhui special awards for sport, music, pihe ke he tau tiwet. Koia o ko whakawhi iheni a pātele waru siwa, tokon pule waa et mini, kene lama mai o whakahoko atu, ai whanau koe ni. Ka ko kore ki he whapufonga, me he whamiri o Makarita, oto muri, kene lama mai o Foakiange, ai ngahi pare koe ni. Malo ko whakapofongaini, mi he whamiri koia o Makarita o Tumuri. Kene lama mai, kene whakahonga, ai whanau lawa mea e mala espoti, ko mai music, pia mo e tau TVT. Koe i te tau kamatape mi he ongo head prefects, aia koe matapule lahi whewhine, o awea ki he matapā o whatunga koa, toloa mo maufanga, Loseri, Analisa, Tausinga. Aia ku Foaki ngahi pare ko niko panga tiau, o maia me matapule lahi tangata o wafe maua, ka weinga taueri, pehe ki he Foaki ofa me he kautapo o SMSM Sisters ko panga tiau, wamalo lahi atu. Ki he matapule lahi tangata, Vitolio Whakaosi, aia na e oange ki ai e hingoa ko whiao moe lotu. Me he piwa tawhahi, piao maa moe punga whakaala hawelu loto. Foaki eni me he matapule lahi tangata o e wafe maua ka weinga taueri, pangatiau, pehe ki he Maurus Forest, e nau tonei mai ai pangatiau, malo. Koe ongo tokoni matapule, matapule lahi, tokoni matapule lahi pepine, Amelia, Melinda Waihu,
mei loto rongateme mo polaha kolomai lofanga habai koe pangai e tiau me he family pasoni pehe kia siu pispuna waipoa matafonua fatai panga tiau ko Foaki me family pasoni koe Tillison's Awards donated by the Huelo Kola o Lalo Kasia Tahewa Hewehima ex-students level 1 Foaki kia Malia Pongi so level 2 Foaki Pesiliva Liwekina me homa moha alalo malo pa ke lava mai tong ta kuia he level tolu Foaki kia ana wayangina malo level 4 Foaki melelo se fispuna matafonua fatai waipoa niwa Tongatapu mi level 5 Foaki Kamasta si ulua havea me sia te valo mawhanga fasi moyaki. Ki he levolo no Foaki ka linen kut me weitongo polaha Tongatapu. Ko best all runner a student of 2024, the cash prize panga tolungau donated by the USA Millennium ex-student. The trophy sponsor he Apifo'ou College, awei ki he matapao fatunga koa toloa maufanga. Lo seri Angelisa Tausinga. Tau hoko atu ki he malae o sipoti. Me he sipoti, koe best sport woman, junior sport woman o awegei e kes pangatiau, me avriam sakalia, head boy o e tahiwa hiwawa, cash prize me Apifo'ou College Office, aveia ki fua motu Tongatapu, ane no pamuri tari. I he tahene sipoti lelei taha o tamaiki whewhine, senior. Koe cash prize ia mi he office o Apifo'ou College, pia pehe ki he o awe ki ha asini Tongatapu ki a whereunga mafi. Ki he tangata sipoti lelei taha o e junior, pangatiau ko tonetia ma viri solo whinau ko ex-student, ko cash prize me he Apifo'ou College Office, awea ki fua motu Tongatapu ki a siaosi tari. Koe tamasi isi poti lelei taha e whanau lalahi. Koe cash prize donated by Apifo'ou College Office, awea ki wholaha Tongatapu ki a visesio tolu. Peke lava mai rau nā koe. Koe kau wainga tuki mua o e net polo. Kau net polo, o peki modo. Sai, ko cash prize donated ko 500 o ku donatia le tio wafea e lalokasia me sene. Aveia ki ngere ia Tongatapu ki a sala longopoa.
ki he tongataha akapolo lelei taha o ko tonei mai ai pare ko ni me le teo a fea e lalo kāsia misene o ko ave ki folaha waini Tongatapu ki a Solomone Halai Konua. Malo, mihi e taumaa TVT. Ko le soni whakalotu, ko e tolu, ko e cash prize, ko tonei tia me he office pea e ako, aveia ki folaha Tongatapu, ki a e palaha me kiu ai nuu. Ko e ua i pe ke le soni whakalotu, ko e cash prize, Foaki ai peia me he office o e ako, avea ki folaha Tongatapu, star sio wakauta. Pea koe uluaki e le soni whalotu, Foaki peia me he office o e ako, aveia ki noa papu mamau maufanga ki a William John Bedelo. Pero wala takila lei, cash prize ia mi he office peo e ako, avea ki folaha Tongatapu, star kio wakauta. Automotive technology skills, i he tolu. Foaki pe mi he office e ako, avea ki noa papu mamau maufanga, William John Bedelo. Ouau, Foaki ai pia mi he office e ako, avea ki pea, maufanga, tahani, Rocky Mahoni. Pia koe uluaki, Foaki ai pia mi he office e ako, avea ki pea, maufanga, Patrick Josepho Tomasi. Mi he tawhaaki uhila. Electrical technology skills, tolu. Koe panga e ua ngeau, koe Foakia ma poasa, fangu, whare papalangi, koe uluaki engineer uhilaia e wafe watolu, avea ki noa papa mau mawanga, William John Bedelo. Koe ua, Foaki ai pia mi he officer e ako, avea ki pia mawanga, Tani Rocky Mahoni. Pia koe uluaki, koe Foaki mea whakoni panga ua ngeau, mea puasa, whangu, whare papalangi. O aveia ki pea mawhanga Patrick Josepho Tomasi. Mi he waa tufunga, koe tolu, Foaki pēni me he Kolisi Apifoou, aveia ki noa papu, wamau mawhanga, William John Bedelo. Koe ua, tonei tui pēa me he ofisi o e ako, awe ki pēa mawhanga, Tani Rocky Mahoni. Pea koe uluaki, Foaki ai pē ai pare koe ni me he ofisi o e ako, awe ki pēa mawhanga, Patrick Josepho Tomasi. Mi he tautawhaki music. Ko e pare panga e ua ngeau ki a wotataha. Ko e solo kuaneti, Foaki ia ki a Josepho Ore,
Ai au rei matua wawa au ha te iho Tongatapu. Sponsor he ka wiftu tuku Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Ua second coordinate section o ku oraki ai a fotu whakatawa mauwhanga Tongatapu. Ua ki ai Endoni tuifua mauwhanga mufasi moiapi Tongatapu. Foaki ai pare koe ni kia tutuku Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Koe third coordinate section ko Paulino Taufa whataurua ewa whatai Tongatapu. Sponsor peia me Kolisi toko Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Ifred Horn section Leona Tatafu wangaha ewa longo ma wanga Tongatapu. Whakamata ea pe moe trophy ya misieri whakahua. To sponsor pe pare ko ni mi he Maurice Prospen i Tongani. Ifred Paraton sections mohe tau wha se ha sini puke Tongatapu. Foaki ai pe ai pare ko ni me he Kolisi tuku Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Pifred from phone sections Aropino Parewai Halalewa Tongatapu. Foaki ai pare ko ni me Kolisi tuku Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Ko pe section Pita Palahame Pat Ulua Ewa Falaleu Wawa'u. Foaki ai pare ko ni me raka tutuku Apifo'ou Maurice Prospen i Tongani. Ko e Trump section a whenga monu paia ne iafu Wawa'u whasi mo iafi Tongatapu. Foaki ai pe pare ko ni me Kolisi tutuku Apifo'ou Maurice Prospen o Tongani. Teknitons Club, Pita Palahame, me whataurua ewa whalaleu Wawa'u. Me he kawifi ai pe Kolisi tutuku Apifo'ou Prospen o Tongani. Liberal Group o Malia Peresete Lo, api ko whasi a tea mauwhanga Tongatapu. Sponsor ai pe Kolisi tutuku Apifo'ou Prospen i Tongani. Brass Instrument Group, Tupau Onesi, Hihifo Niwatoptapu, Puke Tongatapu. Foaki ai pe ai pare ko ni me Kolisi tutuku Apifo'ou Prospen. Most Improved Junior Side, Paulino Taufa, Te Fisi Wawa'u, Hateiho Tongatapu. Sponsor ai pe e ako tutuku Apifo'ou Maurice Prospen. Most Improved Senior Side, Malia Paresete Lo, api ko whasi a tea mauwhanga Tongatapu. Foaki ai pe pare koe ni me Apifo'ou Maurice Prospen. Overall, at Pern for 2024, po tele suluka la paha pahefa Tongatapu. Foaki ai pe ia me Kolisi tutuku Apifo'ou Amerika, cash prize ko panga tahafe, ko tahaia pe moe trophy mia misieri whakahua. I waa o e choir. Most outstanding student in school selected choir, girls, Anselina Lolesio, Halalewa, Maupanga Tongatapu. Sponsor ai pe ka wiftu tuku Apifo'ou Maurice Prospen. Whaifi, koe me hawham whakahonga me ke te sipinoti Moimoi.
Tokoni Assistant Mikael Tatafu. Sponsor do apeli e Mavis Prosper. Kwa malo atu, kwa fofonga koe ni me family o Makalita o Tumuri, si ono whakahounga ngahi pare, mawahe, o whakalangalangi e whanau. So whakamore ala, tuko pe mua ke kore ni ke whanau form fitu, ke nau whahoko mai e nau item, whaosia ma e Kolisi, ke mua e nau totoku atu, ka kau Kolisi totoku. Malo. Be alone.
Whamalolahi atu Dr. Leo Wabihega Mere Lea Kolang Whanawako Form Fitu Hiwa Mareba Moe Popak Lelei Ko Mo Whakahoko Mai. Te tau hoko atu rewa hen Ke Foaki ai ngai pare o le volo ono. Ko kore hen mo whawhi e tale ki tā ko Suane patita wahe Karaki o me mai, Foaki ange a ngahi pare, fo mono. Kore ki a lau manu maa, toko ni pore waa slapa, ke lewi atu ai whanau malo. Whakatolo atu. Ka atamo oku, ke whakahoko atu, aki nau tolu, o ku nau maupale, me he le volo ono ai ako anga. Ko e kotoa o e pale, o ku Foaki ia, tuunga i he anga lelei, a pātele lutoviko o li e sama, ko e Foaki pale ki he uluaki, i he ala i, me he fomuono, ema, ki he esa. Tānaki tiai, mohono cash price paanga eni manoa. Koe cash price paanga e te au, koe mea ofa ia, i e uluaki i he ala i, me i he to uako, uafe hongofulu, uafe tahaono. Koe Queensland ex-students, koe cash price paanga e uangeau, e Foaki ia, ki he tolu whakakatoa i he levolo ono. Koe whamili lalokasia tahiwa i ua, koe cash price paanga e te au, e Foaki ia ki he uluaki i he le soni whakalotu i he le volo. Ko e Tonga Women in ICT Office, ko e cash price paanga e ni mangeau ki he uluaki i he le soni computer. Paanga e wangeau ki he ua i he le soni computer, pea moe paanga e te au ki he most improved o le soni computer. Ko ke somi siale family, ko cash price paanga e te au ki he uluaki i he ngahi le soni koe ni. Engilisi, accountingi, ekonomika, moi biology. Ko whakamanatu o pātele Michael Cross Award. Ko cash price paanga e tahafe ki he top students i he commerce. Uluaki i he le soni accountingi paanga e ni mangeau, uluaki i he le soni ekonomika paanga e ni mangeau. In memory of Makalita Kitau Otumuli, koe paanga e te au cash prize ma ai uluaki i he le soni biology, uluaki i he le soni chemistry, moi uluaki i he le soni physics. Koe cash prize paanga e fitungeau, Foaki ia e whaiako chemistry, ki he tuuki mua o le soni chemistry. Pea moe paanga e whaafe tupu, koe mea ofa ia me he ofisi Kolisi Apifo'ou. Ke tau kamata me he uluaki Kalasi, Form 6M, o kwhaiako ai a Sister Cecilia Alamoti Sama. Koe uluaki i he le soni whakalotu a Form 6M. O ku Foaki ia, ki lofanga mo houma Tongatapu ki a toa whemai aki whanua. Koe uluaki i he le soni ingilisi, ua i he le soni whakalotu, ua i he le soni whika, o ku Foaki ia ki hihifo niwa Tongatapu mo maufanga, ki a Maria Capriol Adelaide Pierina Kaihea. Ko e ua i he le soni ingilisi, o ku Foaki ia ki Vaipoa niwa Tongatapu halaleva Tongatapu ki a Irene Maria Alepina o Hawariki Selui.
Koe uluaki, mo tuki mua o le sonifika. Oku Foaki ia, ki lofanga kolovai longo teme mo folaha, kia Amelia Melinda Vaihu. Koe ulunganga lelei I he kalasi koe ni Form 6M. Oku Foaki ia, ki hihifo ni watoputapu mo maufanga kia Maria Gabriel Adelaide Pirina Kaihea. Koe Form 6A. Whaiako Mrs. Kaloni Havili. Koe tuuki mua I he lesoni whakalotu. Uluaki I he lesoni Ingilisi. Oku Foaki ia ki haafewa sopu mo mataika Tongatapu ki a ofeina Meilangi Prescott. Koe ua I he lesoni whakalotu, oku awe ia ki folaha mo veitongo ki a line ni kutu. Koe ua I he lesoni lea whakapilitania. Oku Foaki ia ki vaipoa, mangia vavau, ki a whalakika tui vau he eiki junior tupou. Koe tuuki mua I he lesoni fika, oku awe ia ki vavau, talafo'ou, mataika Tongatapu, ki a anau ki he sina one one. Koe ua I he lesoni fika, oku awe ia ki maufanga Tongatapu, ki a nivana e tivise ki sina. Koe ulunganga lelei I he Form 6A, oku awe ia ki tofoa tufuenga kolomotua, ki a mataiasi lua holani. Koe Form 6 ala. Whaiako, Mrs. Whakalanu Tahe. Tuuki mua I he lesoni whakalotu, mo tuuki mua I he lesoni lea whakapilitania. Oku awe ia ki kolomotua, kolofo'ou, a maile, pea nofo utulau, ki a ane Magdalena Mahe. Koe ua I he lesoni whakalotu, ua I he lesoni lea whakapilitania, oku awe ia ki pea moha veluliku ki a Teresa Unaloto Vuna. Tuuki mua I he lesoni fika, oku awe ia ki puke Tongatapu, ki a Malia Lilo. Fika ua I he lesoni fika, oku awe ia ki kolomotua, kolofo'ou, Tongatapu, ki a Entrim, lata I vailahi po'oi. Koe ulunganga lelei ki he Form 6 ala. Oku awe ia ki kolofo'ou, niwa fo'ou, hihifo haapai mo maufanga, ki a moneata whakaospolau. Form 6I, koe whaiako, Sister Lupetea. Tuuki mua I he lesoni whakalautu, tuuki mua I he lesoni lea whakapilitania. Awe ia ki haato'u haapai mo maufanga, e Malia Losalio I fonua eiki he sapate whae Latu. Whikaua I he lesoni whakalotu, awe ia ki he api ko fasi atea maufanga haafewa haapai, Malia Palesete Finau Lo. Tuuki mua I he lesoni whikaua I he lesoni Ingilisi. Awe ia ki nukuleka, kolofo'ou, pea mohou ma Tongatapu, e Tania Papra Tupou. Whikaua I he lesoni whika, oku awe ia ki vaipoa ni watoptapu, matafonua whatai e siu fisipuna. Ulunganga lelei ki Form 6I. Oku awe ia ki haato'u haapai maufanga, ki a Malia Losalio I fonua eiki he sapate whae Latu.
Kalasi whakaosiani o le volo, Form 6 esa. Whai ako, tuyaki Latu. Tuki mua i le soni whakalotu, tuki mua i le soni lea whakapilitania, pia toi tuki mua i le soni fika. Oku aveia ki pātangata Tongatapu, matamaka vavau, ki a whare o ata manase. Fika ua i le soni whakalotu. Aveia ki uiha haapai, nofo mata ki e ua, ki a Paula moia ki he lotu he maloto. Fika ua i hele soni lea whakapilitania, oku awe ki nomuka haapai mo houma ke rikao, ki a mele pisila tākai. Fika ua i hele soni fika, oku awe ia ki te ekiu pangai motu vavau ki a Karim Tanginoa. Pea koe ulunganga lelei he Form 6 esa. Oku awe ia ki te ekiu mo pangai motu vavau ki a Karim Tanginoa. Koe ngahi pale, o ngahi le soni whakakatoa o le volo. Mo e whakamalo ai pe, ki he mea ofa, ko whakamanatu o etuate sakalia, ki he tokotaha, tene mau a le soni whakalotu. Malo e ofa, malo mo e manatu. Ko e tuki mua i he le soni whakalotu, tuki mua i he le soni computer, pea ua i he le soni biology. Oku awe ia ki lofanga mo houma Tongatapu ki a toa whemai aki whanua. Ko e ua ki he le soni whakalotu, ua i he le soni lea whakapilitania, ua i he le soni fika, ua i he le soni computer, pea to e ua i he le soni chemistry. Oku awe ia ki hihifo niwa Tongatapu mo maufanga e Malia, Capriol, Atelaite, Pierena, Kaihea. Ko e tuuki mua i he le soni fika, tuuki mua i he le soni accounting, tuuki mua i he le soni economics, pea to e tuuki mua i he le soni chemistry. Oku awe ia ki lofanga, kolovai, longoteme, mofolaha, ki a Amelia, Melinda, Vaihu. Ko e tuuki mua i he le soni lea whakatonga, pea ua i he le soni sio kālafi. Oku awe ia ki maufanga, halalewa Tongatapu, ki a Angelica Lolesio. Ko e ua i he le soni lea whakatonga. Oku awe ki whatai Tongatapu, ki a Emma Lea Ilo me velata Pukenga. Ko let mo paspasi ma Emma. Malo. Ko e tuuki mua i he le soni lea whakapilitania, tuuki mua i he le soni biology, pea ua i he le soni physics. Oku awe ia ki haawhewa, sopu, mataika Tongatapu, ki a Ofeina Meilangi Prescott. Ko e tuuki mua i he le soni sio kālafi, pea ako whakalakalaka i he le soni fika. Oku awe ki he matapa ko whatunga koa. Whele toa vavau toloa mo maufanga ki a Loseli Annalisa Tausinga. Ko e whika ua i he le soni accounting. Oku awe ia ki Anana ki a Matalupe ki Haamoa Makoni. Ko e whika ua i he le soni economics. Oku awe ki Vaipoa niwa Tongatapu, halalewa Tongatapu ki a Irene Maria Selui.
Ko le atu muto in paspasi mai a Maria Selui. Ko e ako whakalakalaka i he lesoni accounting, o ku awe ia ki whāto ia safune apia Samoa. Pili, kolofo o Tongatapu, ki a simaima, ne maia teo. Ko e ako whakalakalaka i he lesoni economics, o ku awe ia ki longoteme mo la paha, ki a Mata Teresa Lama. Ko e uluaki i he lesoni Tonga anga whakafonua. Tuuki mua i he lesoni home economics. Ako whakalakalaka i he lesoni computer studies. O ku awe ia ki e funga piu o tawhahi, pea umaa o e funga whaaala, Havelu Loto, ki a Vitolio, Iliesa, Isileli, Whakaosi. Ko e ua i he lesoni Tonga anga whakafonua, o ku awe ki ha te iho mo i whanga o pilo levu ki a Vasitai Waka. Ko e tuu ki mua i he lesoni historia, o ku awe ki tofoa mo tufuenga kolomotua ki a Matayasi Lua Holani. Ko e whikaua i he lesoni historia, o ku awe ki Havelu Loto, ki a Patricia Ahosivi Kaitapu. Ko le atu toi paspasi makai tapu, malo. Ko e whikaua i he lesoni home economics, whikaua i he lesoni agricultural science. O ku awe ki hihifo niwa Tongatapu, halalewa Tongatapu, ki a whalakika tui wao he eiki junior tupo. Ko e tuu ki mua i he lesoni industrial arts, o ku awe ki utulau, ki a toa junior kaufusi. Ko e tuu ki mua i he lesoni musika, mo e whikaua i he lesoni industrial arts. O ku awe ki whahefa mo la paha, ki a poutele awhe suluka. Ko e whikaua i he lesoni musika, mo e ako whakalakalaka i he lea whakatonga. O ku awe ia ki he api ko whasi a te a maufanga, haawhewa haapai, ki a Malia Palesete Finau Lo. Ko e tuu ki mua i he lesoni physics. O ku awe ki Vaipoa niwa Tongatapu, ki a Viliami Fatawhehi Latu. Ko e tuu ki mua i he lesoni agricultural science, o ku awe ki maufanga ki a Anchani Ali. Ako whakalakalaka i he lea whakapilitania, o ku awe ki matahau, mo whanga o pilo levu ki a Eniketi Teresa Manu. Ako whakalakalaka i he lesoni whakalotu, o ku awe ki Vaipoa matafonua whatai ki a Siu Fisipuna. Ko e ako whakalakalaka i he lesoni lea whakatonga, o ku awe ki Puke ki a Maria Lilo. Ko e ako whakalakalaka i he lesoni siokalafi, pia to e ako whakalakalaka i he lesoni fisiki, o ku awe ki Holopeka maufanga nofopili ki a whatai Moimoi Tonga. Ako whakalakalaka i he lesoni Tonga anga whakafonua, o ku awe ki ha te iho utulau ki ale ki Sime.
Koe ako whakalakalaka i he leson historia o ku awe ki ne iafu, talau, taoa, veitongo Tongatapu, kia ana fusipala watahausi. Ako whakalakalaka i he lesoni home economics o ku awe ki maufanga mo whahefa kia mateia whaawai. Ako whakalakalaka i he lesoni industrial arts o ku awe ki te ekiu pangai motu wawao kia Karim a whele tanginoa. Ako whakalakalaka i he lesoni chemistry o ku awe ki utulau pea Tongatapu kia ane Magdalena Mahe. Ako whakalakalaka i he lesoni musika o ku awe ki he waikoni tō wā Kolofo'ou, Halatui, Puke Tongatapu kia tupou Violeti Onesi. Pea koe pale whakaosi ki he levolo ono wanoa wawha. Koe ako whakalakalaka i he lesoni agricultural science o ku awe ki haumakerikao ki a Paia Bloomfield. Malo opito. O malo lahi atu tariki tāko, kono whakaunga e ai whenga e whanau ki tau whakapo koe ni. Kore he ni kia sipinoti pa mo e whanau e whi, ke o mai mua e nau whasi ai temi hono wā, ki he aho koe ni. Pia koe ai temi hono wā o e whanau e whi ki he aho ni, koe windows of the world, pe te nau kamata pe i he fourth movement, koe drums of tender, koe komposa e fo hi whas koe ni, ko Peter Graham. Malo.
whakarea me e o wape o kuhongo atu ke kautona sa ngai me e ko e ni ko whakarea e whanau. I kai ke toi whakaloloa, tō mua ke o whakawhi heni, whakawhi whakalangilangi, mo senioro o luto wiko whinao. Mea mai mu a Foakiangi a ngai whakahunga koe ni, ke overall level prizes awards. Whakokore ke tangataiki i pure ako, ke le whakahopo atu ai whanau ako koe ni. Maro. Kore be whamaru atu e mai whatapu na tau kamata ke ahoni, whakakato atu e whatongi a koini. Ki mua pepe a ui atu e nau tolo unau mau a ngahi le volo, whakakatoa. Ki mea pe ua, urua ki pe ko toi whamanatu pe neongo po si whamatala atu. Matua tau whanau, ko ripoti koe ne tu whātu e hiri koe ni ai tau katoa ngai aho koe ni. Ko ripoti pea pia mihe vai ua tau ki whakaosinga o tau. The reports that you receive, it will be distributed after the prize giving event. It covers the mid-year right to the end of the year. Paka ripoti whakakatoa. Ke he peri pōtia me kamata ke mitia. Unga pēna iaha o mau o ku he ui koine ngai overall prices kono whakatoa ia me he kamata anga ahtou noa sanuari na kamata e ako o au mai ke ahoni. Kono wā pe whong fitu mo mea ipe whawhalanglangi fuafua taimeni tauni e to whakahau koe nau graduation ball. Kono whamanatua e tau e ua noa o kamataanga koe ni o e whompitu a Apifo'ou, pe koe fuafua whompitu e na nau kamata pe mo USP, University of the South Pacific. So to mark the event, 20th anniversary of affiliation with the University of the South Pacific, the Form 7 will have their graduation ball coming Friday, that's next week. Ngahi pare eni ke ngahi level loko no whakakatoa level 1 in second runner-up, third place te koe tolu. Cash prize pangani manoa me Esto Fidelis 1984, cash prize pangani manoa PTA chairperson Maria Rita Fisilau, uruaki i he music pesete fitualu point fitu. First in music, 78.7%. Aveia i whalareu, tonga mamao eua, whatai Tongatapu, lata heanga palahana. I paspasi mai first runner-up pe koe ua. $50 cash prize from Esto Fidelis 1984, $70 cash prize PTA chairperson Maria Rita Fisilau. First in science, 78%. Second in English, 85%. Second in Tonga society and culture, 92.1%. Most improved student in science. Avea ki lo whangaloto, homa Tongatapu, Suria, Paula e patai panua. Paspasi mai kataki. Koe tokotaha tu ki mua in first place level 1. Cash prize $100 from the Esto Fidelis 1984. $100 from the PTA chairperson. And back to school shopping voucher $50 from the AA retailer Tonga Limited. Foaki ki maufanga, kolomotua, umusi, uraken i he fika, peset hiwawal poiniua, first in Tonga society and culture, peset fitua poinetolu,
second in Tonga, 85.8%, second in science, 75.6%, second in music, 78.2%. Primrose Ileana Lavakeaho. Level 2, in third place, second runner-up. Cash prize, $200 from the Queensland ex-students. Cash prize, $100 from the Makasini James Ross Foundation. Ua I he religion, this one whakalotu, wal ono pointaha, PST. Ua I he music, fitufa, poininima. Avea ki homa kerikao, maufanga, fata ulua eua, praise koro. Pas mai whanau ako, koe whaosingai ni e tau kātonga ke ahoni. In second place, cash prize $100 from the Apifo'ou College office, cash prize $150 from the Makasini James Ross Foundation. Uruaki I he whika, pesete waunoa poiniua. Ua I he Englisi, pesete fitu poini tolu. Ua I he Tonga, pesete waluhiwa, poini wha. Ua I he Sainisi, pesete fituono poini taha. Avea ki whalareu, taoa, neafu, nofo veitongo, Asunui, Philomena, Cynthia, Waterhouse. In first place, Tongatapu Moimoi I he level 2, cash prize, $100 and a trophy from the Apifo'ou College, cash prize $250 from the Makasini James Ross Foundation, back to school shopping voucher, $50 from the A&A Retailer Tonga Limited. Uruaki I he religious education, 96.4. First in religion, 99%. First in English, 92.3. First in mathematics, 91.2%. First in Tonga, 93.3%. First in science, 84.8%. First in Tonga society and culture, 97%. First in music, 92%. Avea ki haato'u, Kolaha, Longoteme, Kongoloa, Pasimoyaki, Frederick, Anthony, Pauli, Kaltoke. Kata ki whanau ako te paspasime ki reo lahi. Level 3, in third place, cash prize $200 from the Queensland ex-students, $200 from the Makasini James Ross Foundation. Uruaki I English, 83.9%. Second in mathematics, 77.2%. Third in economics, 74.1%. Avea ki hufanga ki vaini, namori maufanga, vaya tangitau Mateo. In second place, cash prize $100 from the Apifo'ou College office, cash prize $300 from the Makasini James Ross Foundation. Uruaki I he religious education, pesete valuhiva poiniono. Uruaki Sainisi, pesete valua poinfa. Uruaki second I he English, pesete valutaha poiniono. Ua I he Tongan studies, pesete hivataha pointolu. Ua I he computer studies, pesete fituono poinifitu. Ua I he accounting, pesete valufa poiniono. Ua in economics, pesete fitu poiniua. Avea ki halareva, maufanga, nofopiri, siapapa, e empela na tita loresio. And in first place, cash prize, $100 from the Apifo'ou College office, cash prize $500 from the Makasini James Ross Foundation, back to school shopping voucher, value $50 from the A&A Retailer Tonga Limited. Uruaki I he whika, pesete vautaha pointolu. Uruaki he Tongan studies, pesete hiva tolu pointolu. Uruaki he computer studies, pesete vautaha. Uruaki
i he accounting pese de vau nima poini nima. Uruaki i he economics pese de vau taha poini nima. Ua i he religious education pese de vau fitu poini fitu. Ua i sainisi pese de fitu nima poini ua. Avea ki vai poa, hi hifo, ni o Tongatapu, whalareu, le aku wawau, uvea, vaini, noko habeloto, maris, karapandol, hawama. Level 4. In third place, cash prize, $200 from the Queensland students. Uruaki i fika pese de valwono poini ua. Ua i computer studies, pese de ni mafitu poini ua. Ua i accounting, pese de ni maono poini ono. Avea ki vai poa, di o Tongatapu, wheremea hapai, utulau, pea Tongatapu, ate laite, Ameria, taki. First run-up in second place, cash prize $200 from the Magazini or Tuhiva Brass Foundation, cash prize $50 from the Apifo'ou College office. Uruaki in accounting, Uruaki in economics. Avea ki Kolofo'ou, niua fo'ou, whalareu wawau, niua Tongatapu muhateo. Kolotita tangimana. In first place, i paspasia toe in first place, cash prize $250 from the Magazini Tuhiva Ras Foundation. Back to school shopping voucher, $50 from the ANA retailer Tonga Limited. First in Tongan studies, first in history, first in geography, first in religious education, and second in religious education, second in English. Avea ki ala ki whanua, la paha, haasini, pangai hapai, Meriana, Paula ki Wellington, lerea. Level 5. Second runner-up in third place. Cash prize $200 from the Queensland students. Cash prize $200 from Manatu Keremete Vahe. Foaki hono tūwhiwhine. Ngalo awhe Vahe Hokafonu. First in geography, 70.3%. First in agriculture, 86.3%. Second in industrial arts, 65.4%. Avea ki Watuanga, isa, sa lako mai suango, Watuanga. Watuanga, Sua, Fiji, Hateiho, Pea Tongatapu, Joshua, Anthony, Hamani. In second place, cash prize $100 from the Apifo'ou College office, cash prize $300. Whamanado Keremete Vahe, Foaki ona tūwhiwhine, ngalo awhe Vahe. First, Uruaki he soni rea whakatonga, pese de hiwanoa point fit. Uruaki he soni tonga, anga whakafonua, pese de walu fitu point wha. Ua historia, pese de fitu wha point wha. Tolu, i he soni whakalotu, pese de nima wha point hiwa. Avea ki whatoia, safune, Talo fa Samoa, Pili, Kolofo'ou, Tongatapu, Jos Ana, Nemaya Teo. Panawa ko toki paspas mai. Tuki mua ki level nima in first place. This award sponsored by 500 cash prize from Natu Keremete Vahe, Foaki hono tūwhiwhine. Back to school voucher, $60 from the ANA retailer. Uruaki i he religious education, pese de wau taha poin hiwa. Uruaki i he English, pese de wau wha poin hiwa. Uruaki i he fika, pese de wau wha poin hiwa.
First in biology, pesete valu nima. First in accounting, pesete valu valu. Ruaki sainisi, pesete ono hiva. Avea ki fasi, folaha, longoteme, tongatapu, atou hapai, rika moana, paspi, saresi, kautoka. Pafalang-langi, kau whawhe, ko toa bema to toi whanau, ko i revolo eni, o Foaki e tu ki mua, o i Kolisi, e tau ko toa be. Second runner-up, pe koe tolu. Koe pare koe ni paanga whange au, whamanatu e ongo mātua, a ko sita, ngo māsia wahi. Foaki e whangamagapuna pa me USA. $200 cash prize me Queensland Apifoou students. Uruaki e English, i wataha poini ua. Uruaki e biology, walu wha poini hiwa, peseti. Second in physics, pesete ni mataha poini fitu. Avea ki haafewa, sopu, mataika, tongatapu, ofeina milangi Prescott. Te paspasi mai. Thank you. First one up to the tax of 2024, pe koe ua. Panga tolu ngeau. Foaki e pe me he tōu koe ni oku haa tau tolu, tahiwa walu wha ex-students. Panga ono ngeau. Mana tua whaia ngō mātua ako sita, mo māsia wahi. Foaki e whangamakapuna. Uruaki i he religion, pe sete hi wataha. Uruaki he computer studies, pe sete fituwalu poin wha. Second in biology, 73.6. Third in chemistry, ono nima poini ono. Avea ki lofanga, houma tongatapu, toa pe maia ki whanua. Pafalang-langi, tawau maeni ki tō tahtu ki mua i Kolisi, tau wawhe ua wha. Trophy mo cash prize panga tahawhe. Ex-students pau taha wau nima Aotearoa, pe mo Australia, pe mo USA, pe mo Tonga. Pataha mo nau trophy. Check prize panga tahawhe. Manat ofu ke ngo mātua, ako sita, māsia wahe, Foaki whangamakapuna pa me Amerika. Cash prize, panga tahawhe, me form fitu, pioneer wawhe mawha. Back to school shopping voucher, panga waunoa from the A&A Retailer Tonga Limited, plus A&A gift set. Uruaki i he whika, pesete ni maono. Uruaki accounting, pesete hi watolu. Uruaki i economics, pesete waluono. Uruaki chemistry, pesete valfitu, poini ua. Avea ki lofanga, kolovai, Ameria Merinda Vaihu. Apifo'ou.
olo tobi ko pinau ai Foaki ngai whakahou mai kawikul o i tau koeni. Whamore more pe kimu ai whakawhi i atu ai tukimu au ai Kolisi Apifo'ou tupe mua ke o atu eni ki tuku pā koe ni koe tuku whau mai nia ki he tau Apifo'ou. Tuku pā mai ai project nā koe mā nā project ki he ako tai totongi. Ko whai ako, whanonga i reang, koe tokotaha ulunganga lelei, Form 1 ki he Form 6. E ako tai totongia i he tau Apifo'ou me project koe ni. Ma and na. Malo. Kia kia i vemo nai ngahi project ma ke mea. Koia, taimini te upakawhi atu lema, ai tukimu ai Kolisi Apifo'ou ke Uafe, ua fulu maa whan, ke ne lava mai o whakahoko hane lea, whakaloto lahi. Mo tala mono, ke ngahi ngāwe katoa me. Malo. Apifo'ou, toi oange ha pas. Talitari lele ai toke moa. Wai apia ko Kolisi Apifo'ou katoanga whakpare wafe uawha. Tapu ki he o toa aku ne awhia i ho tau Tonga. Ka koe pule au niu i o University o tau ki ai. Pea kole pe mua ki whamalumalu atu i ngahi tala whakatapu kakato. Na e muaki, aki ai katoanga i aho whakakoloa koen. Ka tā mua moku ki whakamonua koloa. Angepe koe lea e Tonga o pehe. Koe koloa e Tonga koe whakamalo pe. Pea koe ia koe lea ia e ahoni, koe whakamalope me whakawhitai. Pea koe tō mua tuku e whakawhitai me whakamalo ki he tamaio e langi. I he ene taulama hao, pea mo ene ngahi mea awha lelei ko toa pe. Hune Foaki mo ki tau tolu. Tau lawea mo nuai i he aho ko toa pe o tau mo ui. Tau te whito ki he aho koen. Pea tukupe mua ke rak tukupe e langi, moi koloria. Moi tūki mua no ko toa pe, whakawhokpe ki he tau tamai langi. Ko ia pe nane Foaki. Pea ko ia pe i whakawhoki ai e ngai leleo no ko toa pe. Malo e ki ho tataki, malo e ngai mea ko toa pe. E kare ngalo mai ngahi hufaki o tau whae ko malia. Hufa malo lahi atu, ki tangata e ki pule ako, whata e kwa sman, ka pehe whoki o nongo toko ni. Mō ki motoro no ko toa pe se o kau whai ako, o familia Apifo'ou. Taru me he tau na aku hu mai ai, o au mai ki he tau koe ni. E au whamawhana ke te au, i ho mou ofa. Ofa afu a tō bea moho mou. Ngā ue mā te aki u whaika te ki mau tōlu whanau ako. Lewea monua e toko tahan. Pea u kei ai halea ia, e whiunga, ki o atu mau tōlu kau whai ako.
Ko loto pe o ko nga ia, whakamalo la kia te kumotoro. Kai ngalo, asi e kwhai ako, ko ni mama o atu. Nei hoko pe ia ka whakalato lahi kia te au. Ia moa e pou i e taimina aku ke i heni ai, makalita ki tau. O whapeke, o mihe e ki hatapu aki mo ki whamili. Pape he whoke ke huwhekina ange mo ki mātoro. I he whalafononga aku maufononga ia. Ko salute at kia te kumotoro kau whai ako. O kounga ho mou. O kounga ho mou ofa. O whai maa ako. Pape he whoke kaunga ako i he wana o wafa. Kei ke wilo pe teu tuku mei whee ki whakamalo ia ki moutoru. Ko lot pe mo hufaki. Tawange ke hanga he tamai ilangi. Whakakolo ia ho mou ngahi ai anga mea. Pumu whai tape kina ho mou whamili. I he hala whanonga ak mou iai. Ko ate nā whakamalo ke o ngā mātua. He he whoki ki he whamili tamai, pe mo e whamili wa e. Whamole pe kai ke ulau hingoa. Te lia na ato hataha, kon mo oni, mo ao ngā kautoa pe ke te au, pe au ko ngā uloto, kai ke pūri ke te au, mo ofa. Whamalot ka te mo tolu i he, tari ngā hai whakahela me he toko taha weni. Ko maua o whalahi mo kia te mo tolu, whatauang ke hanga he o tua o whai tāpu e kina ki mo tolu. Pe mo toenga ho mo hala whanonga i tau koen. Ko ata whamalo, ke kau ngā whanonga. Ke kau ngā whanonga hano ko toa pe. A vehevo kia te ki mo tolu. Apifo'ou family. Honda mo ni o i kai ke o ke lota au ia ki tuanga ki mo tolu. Ka ko whamalo lahi o mo fia kau ngā whanonga mo au i tau na umai ai o mai ke a koen. Te tawangi mai o tuake ni whai tāpu i kina i peki mo tolu. Ne atu a hala. O lelei mo hakahau, mai vi sonde. Lelei kia te kumotoro. Hono whaasipe e whakamalo, o whamalo atu ki he komunio sangata Mateo au wholaha. He whoki he tau i palo kia. Mo e whahinga tapu hono ko toa pe mo ki motoro ko toa pe siase. Malo e ofa mo e hufaki. O ki whai mo o ki mātolun, si whanau ako hono ko toa pe komunio wholaha. Ta mo e palo kia kauai. O hounga mo fie tokoni, pia mo pou. Pia tupege e ki ne whai tāpu e kina mo tau whakakato atu hao mo ngahi. Ngahi ai anga mea. Whanau ako o Kolisi Apifo'ou. Ai peha ki tokoni ke Foaki atu kia te kumotoro. Te utu pego e pou, ia mai whakamooni. Pe neongana e stu e tokolahi ki mua i te au. O lea aki e ngai meani. Ka te utu e talatu pe, e lelei o e Divine Mercy i he tolu. Whetapa i he tahaua. Pea mohono lau, e lo salio o Maria, mohono hufaki i ki tau tolu. Hono whakaosi pe ai tokoni, te ulawa ke oawat ka te kumotolu. Nau tō mai pe, ai vesi lau loto. Ko e vesi ana e whakaloto lahi a ki kia te au i he e kukui, whiria maafu. Ni hoko pe ia ko ha vesi manako kia te au i he whanonga e tau koe ni. Te au o fulu mātaha e ngai sāme a te vita.
te tanga ki hok mata ki ngahi mo ngā. E haa me whē hok tokoni. Ko hok tokoni ok me asi ho. Ai nāne ngā he langi mo mamani. Se uke, e kai tene tuku ho wae ke ngā ue. Ko ia aku ne tauhi koe, e kai tene mohe. Pakai ko tauhi o Isleli, oku i kai ke tule, pe tokoto ke mohe. Ko si ho wape ai tauhi o Ouau, ko si ho wa me ho to matau, ko ho whakamalu. Hei kai tā i koe e laa, aho, pe koe mahina i he pō. E malu e tauhi koe e sihowa, me ngā he kovi fuape, io tene tauhi ho lau maari e. Tene tauhi ho whele mo whafo e sihowa, me ahoni o lau i kuonga. Ko o walahat kai tek mo tolu whanau ako, e he Foaki e kauwhai ako, mo ki mo tolu no kotoa pe e hao whangani. Ilonga halea na e tōki tua, mo i kai whiunga mo tāo mo e anga ho mo wakai. Ko kore pe ho mo whamore ma aku, koe poto ani mui pe au. O whalahat kia tek mo tolu, o whake mo mao ha Christmas fia mo whantapu e kina, ma tau wha o manu ia. O whalahi atu malo. Pamalo lahi atu Ameria Melinda Waiho ki he pōpaki ka moe ofa ko ke tuku mai Kolisi i hoa tāko ni. Ke mua he ku whakawhei ai pāwhalangrangi o te mua ki whanongonongo ni ke kau maupare katoa peti ka hiri mua eni ka mo i he matapā koe ke kasa ke toe whakalele i ato mo ngahi pāre whakalahi atu. Ko iai mo senioro roto wiko whinau whawhei i whia koe ke mea mai toha koloa, mai aho fungane koe ni, mai Kolisi Apifo'ou. Mālo, tari mai, o senioro. Pea tala mo ka pui, pea me he tala mo aki o e kātoanga o e aho whakawhiawhia. Pea mo e aho kātoanga o e ahoni. Pea apa mo e lotu. Kore pe mua ke uu atu ho whatongia. Pea tuku pe mua ho whanga kai whaiha tau matu. Ko hui ko e mawha tuki o e whatongia. Ko hinga e ku whakautua atu pa me he wheitu koe ni. Ki mua pe ke whaiha wahe pa mua ki i tala noa. Tu whaange ki i tohi whakawhe. Au si wakahi fuki ai. Mahino mai, koe ke lava mai e hau eiki whakalangi o e aho. Pea na e o whei mai ki a te au ke i mama o pe ia. Pea au pe ki he tuunga pe au whakahokoangi. More atu ke wakai ai minista. Pea ne mahino ai, aku ikai ko au. Ne averewa e toka ngā ki he ki minista. Pea whai atu, pea hau mai ki he whakamui. Ato e tala noa pe mo e pure ako. Pea u tala angerewa ki ai pure ako. Te u Foaki mai he aho wanoa. Hiri aku ki i whakautua atu ki Nusila. Pea koi ai te u iheni. Whahama rewa hei pure ako, mo senior, ka tak whakamore, ka ke to'o ai rewa e whatongia.
Ko uhinga e ku whakalawe ki ai I he ahoni, te ke u whai au ha whatongia pehen. Te kohi ko te eki ai, nā kuongo iai ai whai ngataa. Whai ngofua pia ke te au ke umalanga ki tongani katoa. Ko taimi koe ke uhauai ki he mala e ko eni, ko uhinga ia nā ku whainga ai ke kumi peha taha ka tukuange pe au. E me enu kui koe koe piko iku mai. Koe pehe holo pehe holo pehe toi foki mai pehe. Ai fo I pulu ko e ni. Pa te ulau ko hoku tāpuaki ia. Te ulau koe koloa. Ke umaua whatongia peheni. Ke whakafofonga atu e siasi. Ke whakafofonga atu a ki nau tolu kotoa peo to tonu. Ke nau mau e whainga maari e ko e ni. Ke nau whai ha tala I whare. Whakamalo. Whakamonu ia. Kamu hape. Hano whakaosi ai tala noa te u whai. Tukumua ke u to'o. Ai whainga maari e. Se amo e lotu. Ngā ku ta utu ba I he aho aneafi a moe aho atu. E ku whakakaukau I pe koe ha ku tala I whare e whai. Koe uhinga ia nā ku whaingata ia e. Ka tuku pe mua ke utala noa pe, pea mei hoku kita pe. He kou tui, koe ku tala noa kia te au, e mahino ange ia, I he aku whenga ke uto'o hifo. Ai laa pe moe mahina. Kau filosofia pe moe kau wako. Ke utala noa ai he mo meniti ko eni. Pe koe mea eni na e hau ki he ku whakakaukau. Ke ku tala noa ki he tupuanga. Pe koe mahu inga. Ai ku nofo ke whakalau loto a hoku historia. Pa me hoku tupuanga. Pako mea ia ko whakakaukau ke utala noa ai I he houa koe ni. Pako tui koe te uilo pe nou. Ka pe loloa. Ka tuku mua ke uwhinga ke ao. A e ku whakakaukau. Te ria na a watu a e ku whekau. Ko whaamalanga pe heni whanau wako. Koe rea ni nā whakangau e ake. Koe tamaio eiki klasiono tu o lahi eni. Ainu ku whakahoha atu. Kana e kai te uloto si iau ia. E kai ki te ufo iau. Kana e kai ki ufoki iau. Ne kai te ulau e au ia a e ku tau motu a. Kana ku lau e au e iaipe a e aho e taha. Aia ko ku whakalau loto ia a haku historia ki he ako. Pe au hauai, pe au humai ki he Kolisi koen ta ue ua. Pe au hoko atu ki weringa toni ta ue taha. Whai ako I Apifo'ou ni he ta ue tolu. Hu ki he Kolisi whakawhai ako he ta ue tolu. Whai ako he ta ue walu. Pe au whakaosi ke seminario he ta ue fitu. Whakaosi eni he ta ue ua noa. E ku hoko ki he lakanga ko e pātere. Whanau wako na e ikaike more ai alunga ia o e malae ko eni kotoa ko eni mo e tau ko eni mo e ngahi tau ka hoko mai na ikai whaingofua ia. Ko ku whakatala noa ki ai hange ko e wahe ai kaunanga na ne whai ai whakaosi o e tau kātoanga. Ka koe ne tala noa a hano historia, pako historia pe taha kou fie to'o mai. He oku mahu inga a ho tau aho aneafi. Ka koe ne tala noa ki he divine mercy. Na ne tala noa ki he same. Na ne tala noa ki he lotu. Na ne tala noa ki he whetapa ai angelo. Na ne tala noa ki he
lau maari e hono lau o e losario. I kai koe lau maari e ia. O ko wakai ki ai i he wike kotoa pe i he api ko e ni. O totonu ke tau whakawheta ia. He kua o iri. Ai ki i te ngai a kau. Na e whai hono tanu maki pe ami ano iha. Kua fua ia. Pa koe tau amana ki ia. Koe toko fia ene kau whai whekau. Toko fia ene kau pātere. Toko fia ene tamai pa mo e whae lelei na e o. Ai ki i te ngai a kau vare ko ia. Ko tau tōlu eni he ahon. Ia e whahinga osi atu he ta auko eni. Hio ai ana whanongo ki ai he form fitu ane nai. Whakarea he nau hiwa na nau pehe. Whakatontonu mai ka pau kuhala ki whanongo. When you need a little love, I will be there for you. What a beautiful message. Kia te au ko e pōpoaki whakaofo ia. O wikai ke hoko ai ahoni o e osi. Ko ha mea ia ke nau waitu ua pe mei heni. Ai nau whekau aki pe moe api ko eni. Ai nau whakarea mai. Apifo'ou, when you need a little love, I will be there for you. Kia te au whakawholofola pepe a moia. Whakawholofola a ene tala noa. Hange ko ia nak whanongo ki ai ki he MC ane nai. Pōpoaki. Nai o mai he kaunanga aku a ana e aha ko eni. Pōpoaki nai o mai. I he formu fitu ai ahon. Pōpoaki nai o mai he kauhiwa ko eni. I kai koe tuku whakaholo ia o ku lalanga pe me he api ko eni. Whie mau ia ke lalanga. Tamai pe mo whae koe lai whe unu lele ia. Ka koe to'o tatau ai lai whe unu. O tau hanga tohi ke lalanga ia mo ui kakato. Ai mo ui loni ma. Ai sino atamai laumarie. Hongo pe mo ui whakalaumarie. I kai koe visone eni. Pa mo i misiona, o i sinoti o e ako, i he wanoa tahawhitu, na e lalanga i he wheitu koe ni. Pa more, ai sinoti whakamui taha, sinoti whekauaki pe mo e ako. Koe kutalanoa ki he sinoti, whanau ako, koe historia ia o e api koe ni. Sinoti e ta uawhe, sinoti e wanoa tahawhitu, whamiri, sinoti ni hono tolu. Na e lalanga i he api ko e ni, pe mo e kere ko e ni. Pe a teu pehe, monu ia, ka koe tau tangata. Kua omi ai mea kotoa pe, ai siasi, ai whanua, ai mea kotoa pe, ke lalanga i he api ko e ni. Pe aku tau tai maari ia ki tau tolu, he whainga maari, aku tau mau e ki tau tolu, i he historia, ia me he kamataanga, me sangato stansela, pia hiki me ai ki he Kolisi ko eni. Sangat soane. Ta wau mai ki he Apifo'ou. Ko tau api. Ta aku mahu inga ai pōpoaki kua o mai. Kakapau tau fie mau haki ofa. Si pe. Te uihai pe. Ko hai e ofa ko ia. Talu pa me he kamataanga o e ahoni. Whanongo. Ko e mea ofa ia pa me he Kolisi tutuku. Koe mea ofa ia pa me he whamiri. Koe mea ofa ia pa me he ofisi. Koe mea ofa. Koe little love ia tau fie mau. Oa te tau nofo tari ki he lahi whanau wako. Ka tau kamata si pe. He koe ki te ngai akau iau tala ki ai e wholofola. Koe ki te ngai akau o tau whakahiri. Tau te whito ka te ki nau tolo kuna uomi. Kamata mai pe. Langa ai e mo ui. I he mea whakaata mai, whakae ako, whakaakatemika, he nau mo ui i he api ko eni. Ko hai ia a ki nau tolu, whai e fui. I kai koe tamai pe mo e whae pe mei api. Koe whakaloloto lahia na aku tala noa ki ai. Ai mahu inga o e lai whe unu. O ku tau hanga o tohi pe mei api. Mahu inga ai ne tuo tatau, kai lava ke maa opo. Ai fatu e whala, pe mei api. Ko au, pe mohoku whatongi a, ko ku tokoni atu tamai pe mo whae. Ke maa opo e mo uiloni ma,
ai visone pe mo misiona o e sinoti ako sinoti hono tolu whakamuimui koe ni tau situ apa me ai pe koe ku whakaloto lahi a ihe ahoni e whanau ako whanonga mai ai tau tau whanonga ki ai ane nai a ki naua nana tō tau nā whanonga mai ki he fo i whasi no piu kala i ane nai pa ku mo oni pe e na tō tau mo oni pe o ku na o mai ai laungari e ko ia whanau ako ko e anga ia e tau mo uia ki tau tolu laungari e ia e mahu inga ke tau mateu teu ko e laungari e ia ku mahu inga ki i ofa na aku whanonga ki ai form fitu mahu inga ki i ofa ke talanoa ki ai he aoni o ku fie mau e ki i ofa ko ia i he aho kotoa pe mo miniti kotoa pe ai o kou whenga ke tala atu i he o pe ai laungari e o e ki i ofa ko ia ko hika langa hake ai tuunga o ku tau i ai whanonga nena i ki he pōpōhaki. O e tala noa, o e tala ngā ue ai pure ako anenai. O whakamalo lahi au peto. Kia pātere e kuasi. Ka koe tāki mua, i he hala whanonga e tāu e nima nai, pe mei ono, a ene ngā ue. Koe konga te whito na aku to'o mai pia me he ene whakamatala anenai ene mea. A ene wakai ki he tupulaki o i si koe na e talanoa ki ai e hiwa. A ene wahe o whekaua ki pia moe laumarie o e whanonga o e tāu e nima mei ono ai mea nane au sia ka koe talanoa pia me he whaingata. Koe hāfua e whaingata pore lahi au pitoi. Ai nā whanongo ki ai ane nai kana e kai tene fo iai. Nane kei kisu atu pe. I he ano vai, i he laa, i he uha, i he whaingata a, i he mea kotoa pe. Nane kāte kina pe, kai kisu atu pe. Ne kei tuki pe ia, i he turiki kehe kotoa pe. Ko uhi pe, ko ki ofa koe, na talanoa ki ai form fitu, ki ofa si pe. Kana e hea pe ia. Whanau ako, koe whewhine ia kou whanong ki ai. Nai talanoa ki ai tāhine koe ni ane nai ange. Ai whewhine na ane talanoa pe ia he si i, kai he ape i he ene ngāwe. He ape i he ene ngāwe. Koe uhinga ia e api. Koe uhinga ia e tuku whakaholo. Koe uhinga ia o pia mo au i he aho ni, ko ta uhinga ia. Ke ta whakaaki mui pe i he e ta mo ui, ta tau pe, pe hange pe, koe whewhine, ka ko Maria, ai whae koe ai alo, ai kuhu whanga ki ai api koe ni. Whanongane nai ui e ka inga pekia. Kia te au to e ongo Maria, ai fo i nota ko ia. Ka ko hakakai na nau mate aki. Aki nau tolu na nau loto lahi pe, loto toa pe, tau te whito. Ke kau taha Maria, kau taha pātere. Nā nau tūholo aki mai he whaingataa. Talu pia mi anoia. Pia hawai he lolotonga. Tau sio ai ki he aho a pongi. Tau whakamalo ia e ki tau tōru. Hakau tangata. Nā nau toa. Ke tu. Ke fua e Kolisi. Koe kutalanoa ki he Kolisi. Whanau, ai nā ku wahe ai ki he ku mo ui a aku. Wahe i ho mo ui. Wahe he Kolisi ku tau inasi ai. Koe Kolisi, koe mo ui anga. Koe se o ta ofa Maria, koe mo ui anga. Ko tau wako anga ia. Ko tau tāki e kina anga ia. Ke lau Maria o e talanoa nā ku whanongi ai. Ka koe unuaki o e mo ui ki he maa oni. E tau talanoa. O whikawaki pa mo e tau wausia. Whaingataa. Whaingataa whakaekonomika. I kai lava totongi e ako. I kai ke lava ke kumia ki nau. I kai ke lava ke kumia ki i te unga ako. Nā moe totongi pasi.
kana ne ka te kina pe, tamai pa mo whae, na mo kātaki pe, kai kisu atu pe, ke tui aki pe ai tui, ka koe whalala o tua, o kia te tauto. Koe laumari e ia, oi vahe o kou whai i he ahon. Pure ako, tuku mua ke whakaosi aki aki vahe o kou whai. Mātua tai whanau, ka kui kai ko haku whakamā opo ni oe ahoni. Hange koe ku tala noa te upehe e au, koe ku whakaloto lahi, ka moe ku whaka ai mea koe ni o kou wakai ki ai i he aho koe ni. Nā ku tautu pe he, pe au sio mai, pe au whanongo, ki he rea koe ni. Ko ki nau tolu ene kautu ki mua. Me he fōmua ni pe, pe a aluai pe ke he fōmua no. Aluai ki he TVT, aluai ki he sipoti. Ka ku tala noa ki ai. Ia e uluaki. Pe ane mau e Ingirisi, mau e Tonga, mau e Fika, mau e Sainisi, mau e Biolosia, mau e resoni e fia. Pe a whakamui ki ai resoni whalotu. Ko e makehe anga ia o e apiako ko e ni. Ko ataha e ngahi curriculum asiasi, ka ko e resoni whalotu. Pe ko e resoni whalotu o kune whelawe i pe ia, pa mo e tō onga mo ui whalotu. Ka keu Foaki mai ki he uluaki ua tolu. Mei kotoa e, mau e pare e ua, mau e pare e tolu. Whahinga ko e taha mo e ua. Mei he fōmua ni pe ki he fōmua no. Whanau ako ko e ku whakaloto lahi re vaini. Ko e haa o ku i kai, ke tau puke ai uluaki mo e ua mo e tolu. Ai resoni e tolu pe wha koe oku ke mau. Ko hao koe te ke puke ai ke au ki he fōmu ni maa mo e fōmu ono. Koe ku whakaloto lahi pe ia. Whanau koe ku whakaloto lahi whakaosi pe ia. E te ke ikuna pe ia, tala noa e kauna ngā ane nai. Koe lau pe whetapa. Koe lau pe se o toa whamaria. Koe tala noa ki he whakamore pa mo e divine mercy. Pea whakaosi ki ai e ku whakaloto lahi i he tau ko eni whanau. Ke hoko e Kolisi, koe konga ia o e moui. Ke hoko e Kolisi, koe ikuna anga ia, a ho moui whakahistoria. I he api koe ni. Ka koe tau ikuna, aina ku whanongi ai he pure a koa ne nai. Kamata ke e amai ai ki te ngai a kau, na e tanu maki, pea mehi mua i mua. Ke iai mua ha amanaki lelei. Koe pōpoaki a oe ahoni. Koe pōpoaki ki ha amanaki lelei. E hanga i he tui tapu o whakahawa e matapā. O sangato pete lo i loma. Pea ne hanga i ke whakawhei ai karistiane kotoa pe. Pea moe mamani. Ke nau hufi ai matapā o e amanaki lelei. Whanau koe viritute ia. Koe mea ofa. Ke ia te ki tau tolu maa pe, ai laumarie o e amanaki lerei i he tau ako i he aho kotoa pe. Ka koe whakamonu ia. Form fitu, lawe, ka kato e tau e ua fulu. Hono fotu umai o e form 7 ni ki he apini. Tau lahi, kua tangata, e kua whewhine ia. Pea kui kai koe whakaosi e, kai ke uto e whakaloloa, form 7. Ko mau pōpō aki, mau fie mau ia. O ku mau fie mau, a ki ofa ko ia, pia dek mau tolu. Pe koe paanga, pe koe lotu, pe koe lerei kotoa pe te mau whai, te mau fie mau ia, koe whakaloto lahi ia. Iho amanaki, ke whakaosi, te amehe api koe ni, oua mua na ngalo ia dek mau tolu, ai api koe ni. Ko ofa lahi atu. Ia teki mau tolu. Mā atua tai whanau. Mā loe kātaki. Mā loho mau ofa i he tau whanau. Pea moe api koini. Whamā lo lahi atu. Ka tahine tāpo ou. Mā lo atu kia teki mau tolu. Ngahi ngā au e kafa. E tau koini.
Gai foke tau whaarea ku pehe, te tau alu holo pe, te tau hau pe ki he whakaosinga. Te tau hau pe ki he whakaosinga. Ko he whakaosinga taha, ko he tau ikuna e Kolisi, ka koe mate. Ko he whakaosinga koe o kou talanoa ki ai, pia koe ai ni amanaki ke utalanoa atu ai. Pia tuku pe mua ke whakafofonga atu. Ki he pure ako, pātere kuas, whafofonga atu a eiki kātinari, a maa kau whai ako, whanau ako, a maa e mātu atai whanau, a maa foki pa moe siasi, hono kotoa pe. Ke whanau nou pe ki whakamalo, tau unu mai ki he whakaosinga, ko whanongo ki ai ke hiva so se so where kakala, no toi whakaririu e he tangata musika. Ka tuku pe mua ke ukau atu ai. Pādere kuas, ko whakamalo lahi atu, i e feitu ona. Malo e lotu. Malo e lotu. Ka malo pe mo e fua Kolisi. Malo pe mo e to'o whatongia hao. Hono alofi e waka o e ako pe mo e lotu. I he ngahi tau. Ko ke ikuna i ai, o au mai ki he aho koe ni. O whamalo atu ki a te koe, e ngai ngā au e le rei kotoa pe. O fia he ku whanongo, ki he wahe, ko kamata ke iri. A ki ngā au e nā ke whakaamu mo amanaki ki ai, pa mai api ako koe ni. O i kai koe ako pe, ka koe siasi, pia moe whonua. Whanau ako, mātua tai whanau. A mai e kau whai ako. Tau whakahamua e tau whakamalo. Tau ange mua ki a pātere e kuasi. Ai pasipasi whakamalo. Whakamalo hono wā. E whakamalo. Whanau. E tau wakai. Amanaki ke utalaki e whehikitaki e kau pātere. Koe kau pātere veu whehikitaki. Au pe he kau whai ako, nau whehikitaki pe mo nau tolu. E te uloto pe e mātua tai whanau, a mai poate, a mai kau whai ako mo e whanau. Ke utalaki mua i he ahoni, ai toi whotu utu pe, i he loto ki ai, ai poate ako whakatai o sisi, ka koha toi whakanofo fo o, o tau ngahi api ako, o ikai, ko Apifo'ou ni pe. Whia moe lotu, ko laumanu maafu, ko ne tari lelei e lakanga toko ni pure ako, ke ngahi re soni curriculum i he tauni. Whamonu i atu, e ui ko ia, kua whai ki a te koe, ke hoko atu ki ai, iho whatongi a. Koia kou kore atu, ta wange mua ha pas, ya ma laumanu maafu. Koe hoko ki ai, koe ngahi lakanga fo'ou, ki ono tokanga e kina, o e Kolisi Apifo'ou, ki he tau, ua noa, ua nima. Koe coordinator, ki he polo kalama TVT, ai ako katolika. Whiawhia i e poate, ke kore atu, ki a Daniela Kapeta, ke ne hokomu aia, o hatotaha ke ne coordinate, ai polo kalama, ai TVT. Ta wange mua pas, ta maa Daniela. Koe tokoni pure ako, ke ngaire soni, ke koe Deputy Principal for Curriculum, loto leleia i e poate, ono kotoa, ke kore ki a mere rea kona, pe kone tari lelei, ke ne hoko, koe Deputy Principal, ke ngaire soni. Koe whika tolu, koe tokoni pure ako, ke ono whakalere whakaaho o e ako, pe koe Deputy Principal for Administration, loto leleia i a tuiaki Latu, ke ne hoko, koe tokoni pure ako.
o e whakaosi rewa, ko e pure ako, ki he Kolisi Apifo'ou, i he uanoa ua ni ma, tari lelei, e pātere walu siua, e kautaha pātere, kautaha maria. Ko tala monu atu, ki a tek mou tolu, i ngai whatongia mahu inga koe ni, kua whoto uki mou tolu ki ai, e he tai o sisi, mo e ofa atu. Paosi au pito, ki mua ai peku kore ai tāpua ki tohi maupea pātere e kuas, he pāsina ai Kolisi tutuku, ki rea whaosi aki e pātere e kuasi. Pako uloto pe, ke ohake, he kukamata ke uma uloto. Ko ki rea whaosi maupe, ne whakarea ki rea pe he, viva Apifo'ou, whanau wako, whakatatau mai ki a te au, ka urea whakataha, viva pātere e kuasi, teu teu, tolu. Vai whakaosi. Te deo, tolu. Pas, pas. Whanau, te tau whakaosi rewa, kore pe ke tau ki whakalongo si pe, te whakamonui atu pa moi Krismasi, whakataha, pa moi tāhine. Ai tax o e tauni, whamonui a te Krismasi, te moi tau fo'ou, te tau whairewa, tau himi, te hiri pe ko ia, te Foaki atu rewa e tāpua ki, i he wawhai ta mai pa moi alo, pa moi laumari e maa oni oni. Ki tau tolu, a whetai, mai whakamālo, tau ausia, ai ngā weanga, mai aha koe ni, sio to ofa, Maria, mou e kalasia, ke te koe e ki, ni a koe e whewhine fua pe, whaitaa koe kina, ai fua ho manawa ko sesu. Sangata Maria, whae ai otua, whia ki mau tolu anga hala he ahon. Maftop tapu o sesu, sangato petelo sanere, sangata Cecilia. Tawangi ke afio ya tek mo tolu ai eiki. Tawangi ke hifo mai ke tek mo tolu tapua ki alo whai tua mafi. Ko e tamai, pa moe alo, pa moe laumari e maoni oni. O whātua ki motor, malo. O malo lahi atu, o senhor, ka mai ka whakawhi, ka toa pe, lava kakato e proklama, o wau, Ko e kakato ia, e
program ko ai ko pare ko sa po no wa pa dong ne able ya ki pe ju ko be tongani ba ke mo ko me murina tax ko to ke mo ko ya ta ni me lo fanga ko vai mo folaha Amaria Marinta Maafu Waifu Taxia Ataurio de Tamuru Toro Atawang Kuwa Lele Como for the Kwai Malo e fai patongia. Malo la. Kau ko me Broadcom broadcasting he patongia o Hatani me ane ko David Paia ko Peter Paia Peter Dagafua Maka tohi junior ni sate tana tohi ko dare tu fua ko sa ka mo mea Pakatapuki he ikale hamu o e malai Moka ikata ane kekene itepe Apifo'ou malisi Ouau atuhe Ao te aroa akahi e pulu Kau whakatete